Family ka dong. Yang cha. Tujan chu pon ana hung mo. Tuni ta chu thagau ni lo de la. Insung maicham mo, o, sa ei pau te ka. Nai. Lele ka nao nu mo, ka hi lo mo. Lung le le ngai to le ngai cha te le te a pa le kan ko le. Hallelujah pa. Na maicham bol te le na bol te ka mu ka bang ka mu ka. Insung mite ka nao te le ka mu ka nao ni cha te. Insung mite koma na sei na Jesu nanga um lhamonna. Jesu nanga um lungmonna. Jesu nanga um kipana dilou chu leiset a dang hi ka nei thei poi. Na haosatna, na phatna, na kipana, na suhdamna ding ti vin. Mihing gam a na hahsatna, gimna nei u jong. Lungset tah a namaho kiven thei lou na ngai gam in. Nangin na sei nom a, na hetsah nom a, na puikol na ka kipah. Atheng lou aboh Satan a ka kipah. Jesu min in. Touch. Jesu thisan in touch. Ai kona dia na min jal a ki control thei ding chu. Alu apa na keng tu tanu Jesu thisan in kan. An ko cha vin na pat ko na nam tia na pat cha. Pakai Jesu min in kan ta ko kan ni. Amen. Ding ta. Ama chu ni mo ni. No, na khit chat ta la. Mi a vet hian hung chu la na jan ni langa chu. Ata. Ko le. Jan ni a chu ha ke ku chu la na khit ta hi. Ma. A tha jong lum te ta na. Pa chu. Style sanitizer ka. Nang ji na nei ta. Pakai Pathen. Hechapan damsel a duty jo thei ding. Alua pa Jesu thisan in ka. Sana ga koma na china dam amen. Samkim lei na na. Yau li ba. Inang, ana pi ni apa kana. Kami ho bol te na lu na lu na lu ni chu jong te na pa na su te na. Na he na. Ka nu le pan pi sa mi pi bol chu bol chu ngai to na dang ya. Bye. Ding o. Ding nang, na nak en di le mo mai. Jesu thisan in ta. Nom na. Dam na le. Nom ma. Tu na nom mo. Ami lunggel ho su gao pi na. Tahsa lunggel ho su gao. Gao lunggel su ha. Pakai Jesu min. Amen. Ani dang bang dam kikhel hi me. Dang a hung mo ka jia. Ani jia. Achang chang bol jong le kikhel ta. Jesu thisan, touch in the name of Jesus. Damna nape, Papa Jesu. Amen. Ni nan jo nam. Na dam nom lam. Ha? Thi ho na nahi chahta hai kya? Kyun tang mara? Lag gaya na, dekho to. Sui chali ho gaya, dekho. Kya? Kya ho gaya? Mi phan mo. Na kia ho na kipe he lo, na ki control. Eh, nam. Tho lang boi boi tiu ya. Tho lang na chia ho. Hi hen hen sa sa chu boi tiu lang thu lo na. Ai ta min kai le le ta ma he. Sa tai tai ta. Hei, nge, nge, hung dam in he. Oh, hiti bep kai e, keima kai poi ti thei ta le dam de ta. Chua kimit sa pa ni su. Kana hung bam le. Na kipa, na kipa thei tam. Ni bal. Na ni na pha hon e, na kigom doh hon. Ma ko pha na, na pha na. An ko te yo se ma hai ka ti na pu. Te school ang se ni chapang te discipline te chapang. Oh, ka khial lou le, ti ti. Kipah uvin, kanao Pathen. Asa lhagao in kile doh sah in lang. Hin kile doh sah in lang. Ha bol jong, he the sai nang kile doh ta. Jesu thisan. Jesu thisan. Jesu thisan in kaso. Asa lhagao in suhat in damna pe in man cha. Alua pat akeng ta chan. Alua pat akeng ta chan. Jesu thisan in kaso. Damna pe in. Lhagao le tahsa koma na chan. Pakai Jesu in kaso. Amen. Chamin ding ta. Chamin ding ta. Avela hiche asuboi te. Suboi kit lou dingin Nazareth Jesu minin thu. Amen. Tao kun khat dei bou kibol bou chu. Na pumpi lunggel ngaitona dei banga jana, nangma lenggam a dinga pan jing ding, ama, Dima, dima. Adam, dima. Ding ti, ding ti, ding ti. Ding ti, ding ti. Ding ta, ding ta, ding ta, chiri ta. Abana solve bou mi ni. Kan thong a ta, kan thong a ta, i hung na pa na changa hung kithon han tin na. Ibra na kiang ta ta kita hi, hon na hi. Na kiang ta ta hi to, na kita bo di chu. Na ni le le sei le sei. Ana diu lo lu. Min ni ma ni lo la. Jesu thisan. Pu Khaijang nu nei lo ma. Oh. Oh. Nom jat na. Mai so. Show me. Koi jong le. Ka sopi pau jong, phat lam na na, thu sei na min theng. Dam theng na, na pi a. Anatna chena la hung sei jing kit in, na maicham hung bel kit in, na chunga nangma hung sei sangin, kihem lou jing in, nangma na ngaidam in. Training bol jong jao thei talou. Damlou a hung front line a pat a hung kiling ve. Nang in suhat in nang damna te nang mangcha. Alu a pat nang Jesu thisan in kansi. Kasa le nang damna te. Ijakai ni thu thu ding in thangvah in suhat in nang. Pakai Jesu min in kan ta. Amen. Tahsan na bang Jesu min in. Jesu min. Amen. Damna nampi ding na Jesu min in kan tao. Amen. Amen. Yam fresh. Janhia ming to ming ko Lalbani. Janhia Lalbani chu hi. Lalbani hung fresh ta ta la. Kum ba ya eh. Lalbani loinu hung kit ta eh. Lalbani loinu. Lalbani. Nang ki ming. Nang ko le. Ki ba tu kon ba tong kon ko. Mi nang nang yan lei ne tu su lo. Ang sao sao ba. Satan ba wa di sa na ba tu kon ba tong kon. Jesu ki min ta hat. ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯩ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯁꯤꯗꯀꯣ꯫ ꯅꯪ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯅꯪ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯅꯊꯟꯇ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯅꯣ ꯅꯪ? ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥ꯫ ꯀꯅꯥꯒ? ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯕ꯭ꯔꯥꯕ? ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥ꯫ ꯅꯪ ꯅꯊꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ? ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯪ ꯃꯤꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣ? ꯃꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯄꯥꯕ ꯈꯛꯇ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯔꯒ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ, ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯕ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ? Northern Smart School꯫ ꯀꯔꯤ school? Northern Smart School꯫ Class ꯀꯌꯥꯗ? Class 8꯫ Class 8ꯇ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ? Class 8 ꯄꯥꯏ꯫ ꯑꯩ class 8ꯅꯦꯕ꯫ ꯈꯨꯟ ꯑꯃꯠꯇꯔꯥ? ꯈꯣꯝꯁꯣꯝ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯈꯝꯁꯣꯝ꯫ ꯈꯝꯁꯣꯝ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯏꯀꯨꯜꯒ ꯅꯛꯅꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯪꯂꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯦ, ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗ ꯃꯥꯗꯨ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯦ꯫ ꯀꯅꯥ? ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯦ꯫ ꯅꯪꯅ? ꯄꯥꯝꯕ ꯌꯥꯝ boyfriend ꯍꯥꯏ꯫ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯝꯕ? ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯝꯃꯦ? ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯝꯃꯦ? ꯍꯥ? ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯝꯃꯦ? ꯍꯥ? ꯑꯃ꯫ ꯑꯃ? ꯑꯃ꯫ ꯅꯪ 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 ꯍꯦ꯫ ꯅꯪ ꯅꯪ ꯍꯩ ꯂꯦ ꯂꯦ ꯖꯤ ꯍꯦ꯫ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ? ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯑꯃ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯃ꯫ ꯊꯥꯅ ꯁꯤꯕꯤ ꯃꯤ ꯌꯥꯎꯅ ꯈꯠ ꯀꯠ ꯖꯤ꯫ Hoide bu be bol lo he, ni he na. Na, ma kibol tu le, bu le. Ase ma kibol tu le, hoi, hoi di. Kol tha le. Na khut ta le bu du. Amane. Ngam sa jang ke lo. Ai, hi, kibol le. Nyau ka, asu jum de wa na. Habo, habo. Nang ko, nang Isor masa ni ne. Nang Isor masa ni na, nang adumai lei kano ba. Angau, angau, angau bigi type da lei kano. Ko. ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧ꯫ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯑꯣ, ꯃꯃꯥ ꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯏꯜꯂꯣ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯦꯡꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯐꯖꯅ, ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯌꯣ ꯅꯪ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯈꯜꯂꯣ, ꯑꯇꯩ ꯈꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯔꯤ ꯐꯠꯇꯕ? ꯐꯠꯇꯕꯗꯨ ꯇꯧꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯐꯕ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ Ngol pai jo jo ai e ho. Ngol pai lo. Azumnadi nga hiti sa bol. Ikai han man, chop han man ya, basi mangonda tongba mi se, masi mi oina taba. Pura ngao, pura ngaobasu nate. Masi side ta disturb toubane. Yam nungsi ba. Isornasu yam naraga hanchingna. ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ꯫ ꯋꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯀꯣ꯫ ꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯍꯤꯡꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯁꯤ ꯁꯥ ꯉꯥ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯗꯣ ꯍꯥꯏ ꯆꯣꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯅ꯫ Oh, amang Muslim ka in ka cha ka nei ta ko di ka pa mam di. Toya bon. Manga mi le. Nang jong harau ve ta. Isor na jam nung si. Isor ki min ta tho. Gas. Nang na pang ba wa. Nang na pang ba kun na ding na ba kan. Loi ba pa kun ba ni na ma na sa ba tha ola ba ti ngap biu. Nang na hai ning ba lei de ti harau ve. Aduna tabida nanggi nakhun oiresu Pa, akhoi imungsina magidamakta prarthana touba matamda nangna khumbiyo, chanbiyo, masi bol pibiyo haiduna akhoi prarthana toubi. Hingchabi, phataba laina mangonna sopa ledi, Nazareth Jesu gi minda. Nazareth Jesu minda tan. Nazareth Jesu gi minda tan tho. Nazareth Jesu gi minda prarthana toubire. Amen. Next. Chalo, hing dam la ko. Awabadu thangkatpi nangna ta. Asi nachanupi si ware. Mana awaba mana thengnabasi nangna khangbiyo. Hakchang thawai ta kannaba hotnabiyo, aphaba pibiyo, bol pibiyo. Kanbiyo, chanbiyo, haiduna Nazareth Jesu gi minda prarthana toubire. Amen. Next, next. Lao, leire ti lao, chatle ti chatle na ko. Chatle ti chatle, leire ti. Nang hi bi hon o, lao ko bi hon hi ne. Ta o sa na ki bang ki ti se hon to. Kita lao ko na le le. Ka chu me ta chu na to na ma na ta ki ki ki. Jesu thisan in, hallelujah. Tas, tas, tas. Damna pe. Tahsan a na pom bep te damna pe. Ane don pe ne don na ngai. Na sei nom a, na hetsah nom a, na pe pa na pe. Atheng lou, bohot Jesu min ka. Tahsan a damna pe. Amen. थोड़ा आराम, आराम से रखो, बोल रहे। थोड़ा आराम से रखो। हाँ। लोग बीमार हो जाएगा, दूर जाता है। Jesu thisan in, tin nan hat lou na te lou lai dam na pen. Asun en lou na sa thei. Pakai Jesu. Amen. Banang. Pakai, nao ni, gam ding lai, Pakai sa, in. Dam na pi thei nang, akiben kim, kiwan na pa, ngai da bin, da bin, asa, na mong, Insung mite nang toh kinaina diuva natohna hi. Jesu min, dam dam. Nao jouse nasuhdam, nasuhdam na lang chan, Pakai Jesu. Amen. Bana khat hung sol kit o. Mimin ko, mimin ko. Mimin ko. Ni ama. Aba nai dia. Tao sa de ama. Jesu min in ka. Pakai Jesu Pathen, nao jong keng le, Satan suna toh la kau pan tong pan na de. Nangam dam na pi. Sipun la ke hon de sama bang sa dinga. Ding nang beo dam ta. Shumini. Lunggel ngaito na halo te sukha. Asa le lhagao min damna hin pe. Kichatna nei lhagao la. Thi lungmonna nei lhagao la. Na o sa. Pakai Jesu min. Min kihi ha. Amen. Banai solo. Na nung yong kinun tai no. Shumini. Just in the name of Jesus. Solo. Amen. Kanei u Nazareth Jesu na sudam thei. Tibah neipa nang nei. Chi tibah hi aman tung chana tabang a. Nang a dinga mi khat ni hung kia mi ni hung a ta. Tibah nei na. Nang a dinga ja bom. Ani mi dia na bola. Ati na le si chi. Show me ni ta su Pakai nang don. Si chi. Ama hi na banga na don ko le ma ni lo mai chi. Na ngailutna na paya na dam si. Jesu min. Amen. Ta keng kung in. Dam, dam, suman dia sung. Na sudam na. Pathen na padam na tana kile lo sa. Nazareth Jesu min. Amen. Chor sana ko hot do sana din sa na lan do. Iti ama ta sa do. Na na lan do ta. Jesu thisan in just. Sina man na sa. Hinga ma. Ane don, ane don, ane don. Na sei nom a, na hetsah nom a. Atheng lou bou sukha ma le Jesu. Damna na. Na ko na han. Pakai Jesu. Bang solo joi. Amen. Lo kha ke no ka mo ro kha. Ama kiven thim lou jeh a ngai le. Pathen na thei bang a na sem hin, ta lou le poimo na. Jesu min kan tao. Amen. Ding ro, na lungvai am ta chu. Le chu hung kile doh sah lou. Chu tahsa hung kile doh sah lou. Le tahsa hung kile doh. A tahsa na kibut na ngaichat lou. Na kiang na dei bang an ja. Nazareth Jesu min. Amen. Bang solo. Sao ta so. Ya siap ta so ne na ba. Jesu. Hallelujah, just. Dam na na. Na ko na ba. Pakai Jesu. Amen. Bang solo. Ada ka hi cha ji ba mo na le dia ju cho. Sila mi ti hel mo le na ro ta ta ni chang ti ni. Sila ki he na ki no no. Cholesterol ho, na nei am? Ho na he na, si ang he na, pha he na, cholesterol ho na lungdon ngai. Akin ha ka bol ta, ka bol ta, ka bol ta. Ka bol ta, he na bol ta. Lungdong ta ma ni bol lai bol sa, pio ni zo lo. Satan no lam lo mi ma cha cha su boi lo. Satan no ngo lo, si Pathen no ngo lo, na mi mo. Mi mo ki di ma. Nang a dam na le Pathen ni vang ka de. Na thupi a um ding a na chate ni ko ni ka chan ka sin lo. Ka um dan to che ding na tun ka ni ka dia na ko ni be ta te ka sa. Na lungset na vang na koi na lai. Na ka chapa chi ni na zon sa na mi zong na man na do ding na ti. Khun le kiang in zon sa na khun le kiang bei in na ti na lai pa ka. Tunin na o ja sa. Lunggel le ngaito nei na pa ja sa. Ga le ta sa na sun ding. Na le Jesu min in kan ta. Amen. Onan ja ta sa na ja sa na. Onan ja. Na lung le kisi thei na ba. Chuma thinglou pu doi na kau Satan kam chuma. Asuka suna tum tum am pha na je Jesu min in kan ove. Pathen lhagao chenna in thing. Abu ho suna pha Jesu min a bol. Ka Satan na suhchet nom a, na manchah nom a, na kouna hi pha ka kipat na min thing kan ove. Pathen na ho na dei dei na je Jesu min in kan ove. Amen. Chung kichet lo. Cholesterol ho kichet lo. Nang jom je kati sila. Nang jom je kati sila. Lai se, chon le tao na iman ti. Pa chu pa chu. Sia chu, kip mang tam. Na vang pa chu lou le ai, ipi bol chun chu chu phalou. Ka ai tia, hung dak chu, ama na man tam ai. Pathen in na lunggel na kigotna ima het dia chu. Pathen in phattheina boh. Ko wa le lang bo bu ka lu ka ai nung lu kai mu lang bo bu ka ge. Ka jo kon tao na san no mai. Cho chu asung lang ham. Cho chu lou ima ne ngai. Ana sat le na sung ma sat si dan na block dan dia chu na. Tana nei le, Pakai hingjing Pathen, chuna sonu jong, tahsan tan a comment pe din, jana koi ta jin kipa thu kan sei, tin kan thangvah thu. Hitabang natna hoilou tah chunga um te ho. Ka choh jou lou diu damna na pe jin na min theng kan thangvah. Tuni na sunga lai natna damtheng ding deina na maisam in bel in. Na gama taokhomna panla dan kihol le. Bial na tahsan na het dia. Hatna damna na pia na pui pui jibin. Ana na te ding a dei ngaichat jong Pathen in na bu din kan tao. Lou le koi koi kha jong patna han damna nan su tu kan tao. Achunga natong a thinglou pu doi na kau Satan natoh nei kha na jin Jesu min in. Damtheng na nan tia na suhana na gama dinga pan na jing theina na sum tahsan lhagao na sum din. Nazareth Jesu min in kan tao. Amen. Ding na. Ding na. Na hai ho ga la te la. Hai ho. Chuba ta chu. Lang na lo dina. Lang ha. Abana. Abana. Nani kita sa. Anan ko ba. Nani ki Puma. Number 4. Sot sim ta. Na pa mai na ji nei ta. Ta nei ta. Number 4 ni ji na cha ti. Nazareth Jesu min in. Hallelujah. Pakai hing jing ko ti, ko hi jong le nangma kom ve lo dan lo in na koi ngai ko. Na ko na la. So pa jong. Kum sot pi phat sot pi lam vai a. Khanna thei number 4 ho a. Hin ko phat te, hoi lai te ho. Manga. Tunin, lungkisin na comment ve. Pakai, lungkisin na comment ve, nangin na sang, na bu. Kitao sa nung lo. Na kitao pi lo lai ta na. Ani ki ven thim lo ba. Ko na mi. Chukai. Ngaidam in. Chunga Satan, loi le kau, hengsi, kau lama, ta, nangma dei ngai tu maning, hengsi ma, ama lungngaichat te khamna te ho number 4 ho mangcha, sabe la, hem ha, om pa, tunin kani, Nazareth Jesu min in kano. Pathen cha, Pathen Lhagao Theng chenna in cheng. Apu hi. Jesu min a da. Calvary Cross a kana to na thisan man tamtah to gel do sa cheng sa. Khamna thei number 4 chu kichum chum to gel te hilou da cheng sa. Na ngailutna cheng sa. Ji. Ji. Ma. Nangma ma. Ning. Let's. Khat in na kou le. Counseling. Amen. Ipi na thiam hen o. Chuti ba sunga na nil se bon ni. Pakai Jesu min. Beita. Lata. Nadei banga, hinkho mang dinga nakou nahi kha le kakipah in. Angaichat, atahsan mang tah le kei lama damna nanpeh ding a, Jesu min in kahin kou e. Amen. Jesu min. Jesus, Jesus, Jesus. Amen. Amen. Jom pai diu hai. Taopehna chu kichai in, tuin suna taokhomna phat hi. Ang hol khu, tai ra tha. Ang ga vel tin. Koi ham u mistri? Robert he, Robert. Golang Robert mistri hi na. Tunia pasai de de di. Oh. Mo be se le yo le. Gas nu mano pok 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 hin tin le vang o. Tunia chai di tivin gol long ai ha pe a kipei dan o e. Ka chai man diu nai mo mistri pu. Ka chai man ka hi be be. Ko la ka chai man. Mani hi Pathen natoh a kipe doh nau hana chi ne long hala ne hi. A le lam le ko lam ko. Jani lha a tu jana chu Pathen Lhagao Theng in thuphon ahung nei dan, ei nau chu. Ahung lou behseh um poi tia, poi tia kei cha suh kei tauvin. I kipah uvin ajeh chu tulai tah hi Pakai in, masanga chu i kah jeng chu ahi. Tua thuphon ho hi. Kipana hallelujah ngen in na. Pathen in kipana ho ngen ei don tauvin ahile. Pathen in i taonau, chulai taona hi ahi na. Chulai taona hi ka taonau hi, na sumil lou diu ahi. Hiche taona jal a hi, hiche taona jal a hi, ti ngen in thu po ngen le. Eiho dinga hi thao hat chom chom le. Hia hiche lai taona hi thaset nom lou hi na. I len ni kum tuni ba ka len ni kichol ta nge ti la pha, hung in ta ei le ei ti thei ji lou. Hichu taona mei kei ka chi lou a le. Pathen in natoh ding lampi a dinga, muthim thang khat len ta khu. Kei ka tuni ka kiting ding lel khan te ti khat chu ei le ei kigel na khat um ta chu. Hia chu addict ni ta ve na. Hia chu taona hi addict ha. I lai taona mun addict thei a i um hi. Eiho jong i vangpha uvin Pathen jong alunghai e. Hia chu lai na taona Pathen ka lunghai e ati e hia chu. Hia thalom ta mi hi jan ni ko tan Pathen thangvah uve. La khat ni na sao ti na. Dia dei vang la na. Isuto chat ko te. Keyboard ho, music ho va isuto pat te tin. Yani, phone pe na ke ka lainatna khat, ka lainatna khat, ka kipana khat le, i chung nau ti se khat, ka kimudoh na khat chu. Thuphon pha hi, eima le eima thil khat, ei a dinga phat, a phat chu i kihet doh le phai. Ahi chu Pathen in na dinga i lungpi dan hi ka seidoh. Na tha thu hung kiphon na. Kei ka kipah tihsetna Pathen ka thangvahna ka hilona chu thil dang ahi. Ka thilsem dang ho le ka vang tilou ahi, ka thisan a ka that dai poi. Ka mi semsa te ho hi ka thisan a ka that doh sa, ka chate neo ahi tile. Athah pen Pathen mi ngailutna hi na. Athah pen, o Pakai. Hichan chan a eingailu a thilsem dang jouse sanga jong lenjo a loupi jo a Pakai in athisan a eihatdoh a, van jou lou dinga cha eisem kati a le, jani chilai chu kahi a kam thei poi na, kakipah lheh jeng in. Hia chu thilsem jouse jam jo le, hiche jouse sanga chungnung jo chu einim jo eima mi hinan, ana kingaise ji jong le, tuchung Pathen a kona imu ihet u chu ipi ham tile, thil jouse chungnung pen a chu, asem jouse lah a chungnung pen in tuna hatsa chate ihiuve ti hi. Tunin athah beh a, kei le kei kakigel doh me. Mi maimai kahipoi, kaloupi dan, Pakai a dinga mi mantam. Pakai a dinga hi man namtui tah kahina dinga chu. Pakai hi banga thisan a eihat a manlu tah eisem a. Pakai manlutna i um lou diu pa chu ei le ei kikol ngai tai na. Yes, Pakai manlut a ei bol pa chu kei Pakai dia gimnamtui a manlut a hinkho ka man angai e, ka kipeh lha angai e. Ti khat chu, ei le ei kigel na jing khat um jo. Nu ana kigel um kei hitia chu ka kigel in. O, mi mai mai kai poi. Pakai in ei khen mo mo e ti chu jan na confirm. Kei le kei ka kibol na khat ahi kei ni. Hia chu tuni nikho jong hi. Pakai dinga i taonau hi. Tuni chan in i lungleng hi a i mu so phat lai ta hi, i taonau hi na. I taonau time hi, i na in jong jingkah la to, i kito jo, sun ga kichol peh na langa taona man hi, ajo sa ve sese in. Sun dinga, chomkhat khat i mu jouse dinga, chu kile soh kei le, kei jong sun la khu chomkhat khat na, pung makhai pung khat long ka i mu ji chu. Taona hung ba pa la kimu kha ta lou na. A chi time khu i pha pha le khun. I kichi jeng ve ta. Kichi jin tin. Chuphat la khu min taona ai tem phone a ni mang mang ta bang ai taona min na. Khatvei vei te jing kei khom ji nalai e. Eiho le jan ni la a thuphon ka ja chu. Kei le kei, o, palai taona hi Pakai in hibanga poimo sa, Pakai in nai na taonau ja ni ei ti ti jeng jia. Kei ka imut so ji ka ti jan a chong chu ka kigel doh na. Ka imut so ji a, ka lulu le le ji khu. Chilai taona hi, ka lulu ai le, iti ka taona Pathen in asan dam. Ka kihampho da ti lungchang khat ka tha nei kit chu. Hia chu imut so lai ta, ha lai ta, i kihampho na pa chu. Kihampho na lou a chu Pakai in i taona san lou hi. I kihampho te le Pakai in i taona san le ti hi. Tunia hi. Ha he on the timing ha lai ta i kikhom hi. Hiche a ha lai ta i jai Pathen in i taona san le ka ti dun kit in. Hia chu tunia phone tho ta pang ding in i kichen kit uve. Sa am, building noi langa tou ho chun tuna langa i tou chu sa na sa uva. Sa ti na le, ki u ta chu. Aya chu tou, langa tou ho ni kidong leu leu. Na sei ni chu lou ya, building sunga tou sese tou lang hi, ha sa kisa e. Jinga langa khu mu tou thei ni ni le. I bon che ke wala khu in kichu lou ni thei lou e na. Cha lou thei lou ni khat ni hi, ha jong le. I taonau mei su min dum lou jeh a chu. Natoh hon tong in tin atao ho le i tao le na chu. Tuna hi langa hi. I mu hi. Kei vang chu. Tu hin i mai pe ni ten sak pe le ki mu ni nei le. Ano na khat om le ka ti. Nu i ho dinga yo thusei na sa. Bon che ke ki disturb tu um ta lou na. Ano mi. Ya chu. Phat val. Phat val. Speaker, phat val chu thong ta boi. Jerusalem Zion khopi chu gel tin. Kidang chom lou ve. Hallelujah. Nge, la khat chu nasa a, tunia dingin phat ho ina gei kim ta jeh chun la chu chu nahi sah jeng ute. Pathen in damna phat pha eipe nalai uvin. Tuni hapta khat sunga dinga ni li channa, sagon sem ni chan gei Pathen in damna toh eijing thosah thei lai uvin, Pathen thuphon toh kipana o toh kipah tah a damcha i taonau mei sumit nom lou a, tunia ngailutna la mi hijeh a hung kalson nalai jeng jong. Tuni chan jong le han kana sei jin, insunga nasa dammo, veng sung houbung sunga thina um hen lang le hing thei lou ding ahin. Hia sung u, insung u damna eipeh diuva tuna Pathen thutep ho le Pathen in bol in ati ho i subulhit u hin. Pathen in asubulhit ding thutep chu Pathen in eipeh u hin. Asubulhit ding eiho ahiuvin. Tunia tahsan chate seingai ho jouse jal a i nampiu bit le dama uma. Tuni in hitabanga taokhom kit thei dinga jong damna phat pha eipeh uva i Pau Pathen masapen pen in thangvahna ipeh uvin ahi. Tuni ima hin atheidol cheh a tao ding hita jeh uvin tuni jong hi Pakai san theidol tah a kihong a i lungthim bot keh a tuni jong i taodoh theina diuva hi lungthim mu leiset polam ho ahilou le lungthim gel, lungthim natna, lunggel na nei jat chom chom a hung hi jong le hen. Tuni phat a hi Pathen san theidol tah a i tao thei kit na diuvin Pathen henga eima chang cheh kihan theina nanei ute tila ban na chi ding tante. Ana tao tao hite. Ka kipah e. Pakai, na koma ikikum ding a ngailutna neitah a tunia tahsan chate mi hijat nei puikhom kit tah jeh in kakipah uvin, namin kathangvah uve. Pakai, tunia kakikhom nau jong hi Pakai nangma lungdei le nangma kipana kataodoh thei uva, keiho jong kipah le thanom tah a Pakai, chuphat sunga kakimanchah theina diuvin, na Lhagao Theng in nangman neihung vilpi diuvin jong nakoma kataovin ahi. Aphat sung sese uva kiphat mang ding ho, na kimangcha ding ho hihen lang, Pakai na vahchoi la kasahna ding ho hihen lang, ijakai kakimanchahna ding ho seh nakhut thenga hung vopsah in, eihuhhinga ka Pakai Jesu Christa min theng pana katao uhi. Amen. Tunia phat masapen a eina lahpi diu Evangelist Pa Thengmang in, tuna hi taona item khat chu aman eina lahpi uvin tin, tun Pathen lungsetna chang tunin ama phat hi kimu dingin kahin kouve. Hallelujah. Amen. Nabonchauvin Jesu min chibai kahin bol uve. Pathen aphatna ho hi seijou lou ahin. Adin, chulai mun hi Pathen in kidang tah a na atohna khat chu ahi e. Ajeh chu, imit tah in imu uvin, chule inao in ija uvin. Ahile thilsoh ho jouse hi approve ahi. Hitoh kilhon a chun tunin kei jong hi themcha khat in sei diu lang, akhatna kahi jeh in na. Keima jong ipi kabol ham ti hi kiphat sei le louvin, ihin dan, ium dan hi kihet chin lou vai le hin, ithusei ho hi jong hi ilah koi thei u hi kahin sei nom in. October tarik 11, 87 in, huhhingna kidang tah Pathen in achapa Jesu Christa in eipen. Hichu huhhingna kahin nei nai. Pengthah kanei jouvin mun chom chom a Pathen natoh ding chu kanom in. Government service hi National Hydro Corporation a Pathen na, hichu government servant hichu na katong in. Ahinla Pathen in na insung semtup tan ti, igam sem dingin Pathen in kouna eipe. 93 a chun final voluntary kahin la in. 93, 94 a pat in Pathen na hi, tuchan gei kum 30 tobang hi, hatmo pumin Pathen na hung kitong in. Manipur, Nagaland, Assam a, tichun crusade camp, team work in le kichen, lasa ho Pathen in amangcha in, chule Pathen in ana kibol ho ijat ham khat, khangdong mipa tamtah ho Pathen in hinna huhhingna musah dungjuiyin. Tunin Pathen vahchoi la jong tampi hi, adin Pathen natong ho jong hi guide, Pathen in eina bolpi uvin. Hitoh kilhon a chun, kasei nom pen chu thil dang ahipoi. Pathen a huhhingna thupha gospel hi Manipur, Nagaland, Assam chana Pathen na ana kitong jongle, alhangpi a hin hatlouna, tun kei nei ve leu chun, kakum ijat tadem ham ti jong chu hin ve leu chun, 60 lang, 62 running kahin September a chu kichai ta. Ahinla Pathen in eiumpi in, ei jong chu akihat jou poi, ima jouse a hin lhahsamna jeng akihin. Jongle taona hi, igam a dingin taona hi organize akibol in. Hallelujah Prayer Band ti taona hi ana kibol in. 95 a hung kipan ahin, kei 96 a kipan in, pan kahin la in. Apumpi a hin joint secretary kahin, taona hin kum 20 val lang hi secretary kahin tan. Akal a le TC Network hen lang, Joint Prayer Fellowship hen lang, chule adang dang jong, kalim in namu jap jap diu ahi. Ahinla, hiche gal hi tunin, tijing man louvin, i lhung lhung tauvin. Alangkhat na eihon mi tha ding, nat ding iti pouvin. Ahile chen khompi teuvin, amaho jong ka ngoh deh pon. Pathen in eikou nau ahi ti hi tuchung hiche lai mun a ijah u toh kilhon in. Kum tampi hin lhagao mang huhdoh dingin itauvin, nunao chapang atauvin, alen alal le haosa le mi thupi ho atao poi kati nom in ahi. Numei chapang kana uvin hi Pathen in eidil uvin, tunin lai mun a hin Pathen in kidang tah in na atong in. Mi tampin tahsan hi alang jongle Pathen o ja jousen itahsan diu katahsan e. Pathen kathangvah e. Tuna kathusei hi on behalf interdenomination level a kasei e. Imacha vang full time in vang katong poi. Ahivanga volunteer a tuchan a kum 30 val lhing ding tan. Houbung jouse a jong kichen. Ahinla Pathen jal in permission jong kangeh ding poi. Loi le gol Pathen eipen, kache nom pouva le, ahoina kasei mona jong um poi. Hallelujah. Amen. Ahinla kasei nom pen chu, Hallelujah Prayer Band inam dingin taona organize akibol in, ahinla houbung phutdoh ding igel mo uvin. Houbung tamtah in, houbung semdoh dingin eitahsan uvin. Ahinla loi le gol toh, Manipur, Nagaland, Assam mun chom chom in prayer organize akibol in, Pathen jal in, amun amun in lhasetna kitauvin, Pathen kathangvah e. Kei gal um jongle, tol um jongle, mithi jongle kitao e. Ahinla, credit kalah nom nahipon, mun khat a kathusei na jong chun heuvin atin. Atao ho hin credit idei uvin. Kei taona jeh a tun jong gam mu leu hen, kei taona jeh a, kei taona jeh a, iti diu ahi, ikinah lo diu ahi, atao ho jong kati. Seipou te. Itaonau numei chapang meithai chaga jongle, amimo, michol bai jongle ataona, lunglutna Pathen koma tao ho jouse ataona sa nei kati. Cabin sunga lang, ama table la hi lang, alupna hi jongle, mitlhi longa Pakai kou ho taona sa nei. Kei tahsan diu ahi. Ahinla, tuna kasei nom chu, nampi level a eikou nau chu tunin hilai mun e ti jong kasei nom ahi. Individual a, chute michanga Pathen in achapa chang khat eipeuvin, chonsetna kona eihuhhingna eimuna diu achapa thisan manin lhatdoh ahitauve. Hallelujah. Amavang individual a eikouna hilouvin, tu chunga nam level a eikounau, igal jeh a eikounau, hilai mun kapom ahi ken jong. Ajeh chu thu kisei ho hi ken YouTube a jong kaven, disable ministry, kibolna ministry jong bul a bal a hi TV a, channel a hung kipe jouse kavet e, study kabol ahi. Kasei nom chu tunia gal hi ipi jeh a um ham ti hi ivet lai le, ka testimony kasei jou tan, ahinla lhangpi a hin, tu chunga itohnau gal hi ipi jeh a um ham. Kum tampi hi Pathen lungdei a umlou jeh a Pathen eikounau ahi ti kamu ahi. Ajeh chu Bible Isaiah bung 60 chang 12 a sim a le, nangma kin bol lou mite chu, nam mite chu mangthah ding ahiuve. Amen. Abana hitobang namtin vaipi chu keu hel a kilha ding ahi ti chu. Abana ivet kit le Proverb bung 14 chang 34 isim a le, adih mi hi, adih, midih kiti mihem nam khat chu achoisang in chonsetnan nam pumpi vetdan umsah e ti chu. Abana, icho jouse ahi tunia hi, ichonset jeh uva Pathen in eingailut jeh uva punishment eipeh u ahi. Hiche ihetlou jeh uvin loi khat in, jat chom chom, focus ibol uvin, tengle idem uvin, chuteng le jat chom chom ibol uvin. Ahinla kasei nom chu, Job bung 5 chang 17 sim leu chun, Pathen in asuhdih jing thei mihem chu anunnom ahi. Hijeh chun hitobang hatchungnung Pathen in naphona chu donlouvin neidan ati. Pathen in suhdih thei dinga nam eikou jeh uvin Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Nasuhdih thei lou va le Pathen cha neilou ahi. Kei jong nasatah in tu chungin ei jou mama in kahe ne. Thu kisei jouse hin ei convince in kahe ne. Pathen lhagao hen lang Satan lhagao hijongle abonchan kahe chen ne. Hallelujah. Ahe chen thei lou ahi, boi ahi. Kasei nom chu Pathen in eivil kit nau, eivil kit nau, eisuhdih nau a ilah diu ahi. Hichu ahin, tu chunga hin, hilai a thuphon dem ho hin sei kit ing kati. Adem jouse hin thu hung kipat dan le thilsoh ho hi ahet chen lou ahi. Diam kasei hi. Amu chen lou. Blind a dem ho ahi. Abana ken jong pastor tamtah jong kanel in, eikinel piuvin, akisei sei ho jong kakinel soh kei uve. Amin vang sei pong kate. Pathen in Satan amangcha poi ta. Job chu ibola asugenthei a Pathen in authorize apeh ham? Thim jong so jong amangcha nom in, amang soh kei in, mihem jong amangcha, vannoi a thil manmo nei poi Pathen in. Amavang chu tunia hi kasei nom pen chu ahile, koiham khat ABC, koiham any person in tao in ati jongle, Pathen koma tao tile tao mo ahipoi kati. Kei nei hou ati jong kou pru in ati lou chu. Na Pathen koma tao in ti chu kei jong kahet chen. Ama koma tao ding kahi lou jeh a chu Pathen koma tao le, an ni thum an ngol ding hi kibol a kitao ahi. Na gal um de ti jong asei in gal inei ve. Chuchu Bible a na kijih lou ahi. Nei le gal um de jong kijih ngai poi. Ahinla, tunia hin, ipi jeh a hiche hi kidem thei ham tia le, Isai bung 5-na chang 13 ve leu chun, hetna lhahsap jeh in kamite sohchan in aum ve ti. Abana jabol tahtah ho jong kelthoi in aum gam tauve ti. Hosea lang ve leu chun, hetna lhahsap jeh in kamite mi soh in ache tauve ti. Ihetnau, imuchennau alhom jeh ahi, tunia hi, hilai mun kidem ahi ti ken ka proof ahi. Hallelujah, prayer band jong mun tina nam dingin kitaovin. Nilhih longa kitao ahi. Ahinla taolou atam jeh a Pathen in eikou ahi kati. Akisih umlou ahi, nam u hi tamtah ahi. Chonset kisih lou, vangam lut ding jong tamlou ahi. Vetsahna dingin GMFDI hi mun hi Evangelist Chinkholam henlang Evangelist Thanglinsei hijongle, amaho hi itobang hi ham ti, ipi abol u ham ti jong ahet lou jeh uva adem u ahi. Pathen thusoh, ahiloule Pathen in asei ho hi Bible toh kikalna tuchan gei kamu naipon ahi. A-o chang hi Jesu o jong umin, Pathen o jong umin, Lhagao Theng a ipi ti ham, eivilnau jong umin ahi. Chu jouse hetchen louva dem ho hi avangse ding ahi ti chu dih ahi chu. Pathen taitom ngaidam in tin, Chapa taitom ngaidam in tin, Lhagao Theng taitom chu ngaidam a umlou ding. Tuchung hi, tulai hi lungsetna phat ahin, grace ahin, Lhagao Theng na toh lou le kon atoh dam? Na, hello. Bible tun jong gasei leng, associate na ECA missionary a chomkhat kaum laiyin, Bible jil vel lang full time in nakikoi ahi, atin. Tua kahet chan jong kasei jou naipoi kati. Kadem naipoi, director khat in jil vel lang hin ta, pastor tamtah Bible thim jong kom ba tuin. Tua kahet chan chan jong hi kasei doh jou nai hi, jil vel ngai hi kati. Hiche chun tunin kagel in, sopite ho. John bung 14 chang 12 na i vet le, keima eitahsan a chun kathilbol hi, ama asanga lenjo abol e ti chu. Keima Pa henga kache ding tah jeh hin ati nalai chu. Jesu um tapon ama thalheng a natong ding hiu chu la. Ama eisol u chu, che uvin lang gospel, kipana thupha mitin koma kasei uvin. Atahsan a chu Apa, Cha, Lhagao Theng min baptize nabol u ati chu la. Akhuti le tuna huhhingna thu kasei uvin ti ho chu Satan nasei ngai ngai lou. Satan chu ahile mi sumang ding lhagao mangthai, ipi dam akhohsah lou pi chu. A-o chang hi Pathen o ahin, lhagao mang a ngailutna nei jeh in, kei eisukha pen in ahi. Amen. Ahinla, conviction nasatah in eipen, hilai a gift, kichenau hi hetthem u tin na. Langkhat a chun ahi ding mong ahi. I sopi u Vaiphei ho hin, ase jouse Satan nang ong, ama le nom sam pon e. Nom pon te ti sei. Ko puru pa hung a thusei chu natural kasa mama jeng. Chu kihoupi tah e ti hoipi tenin abol in ahile. Adang ho la lenggam leng ho chu bu phal phul le lou ni pe. Kam ga sei chu, ko puru pa vang chu, natural mong mong vai ho chu thim chu. Jang phatah a study kana bol e. Hichun sopite ho, hiche tunia hilai Pathen thuphon masang a chun, jouva kan sei bou chun sei. Kei jong chu, sei le phat le, interdenominational a, alangkhat a chu, organize bol, koi houbung tilou a, organize bol kahi. Neutral a um chu, sei lou pi chu. Hethem uva kasei. Tuna hethem uva phaten gel uvin lang. Neutral a ka um chu sei lou chu. Ajeh chu, mi koma kitao le le a houbung thum, taona ding mun kithum tin. Ajou le, hilang pei chet dong a le chun. Alangkhat a houin jong eiphalpi lou diu ham ti ho bou chu kigel jeng chu. Hiche ho jong chu tampi kigel in. Gift kihop lai tah jong chu kaboi jeh a chu kichen man lou. Kei hi gift langa chu avangse langa kapan kha. Ahivanga tu chunga lah a chu hapta ni lang phat kanei jeh a chu kahung ngai le. Pathen in la tahsan jouse chan anei e ti chu eihop thotho. Hia hi kagel a le, hiche thuphon kipat masa ministry a dinga hin bol jou nei jong leng. Moral support kapeh a, phatah tah a. Ana damlou thilha, ijat ham kakilo doh hi, Pathen thilbol ahi ti katahsan. Amen. Ken pastor ho ja, Jesu mina Chinkholam le evangelist Thangliansei ano hi, non ipi mana nano gu ham kati. Hello doh. Lenggam khat chu ama lama kidou le iti machal de ong. Hijeh chun tunia hi amanin Jesu mina thilha anodoh a, mi ijat asuhdam hon chu non ijat nanodoh tau ham kati. Hijeh chun tumuna hi tamtah toh kinelsa kahi tan lha li lha nga hi. Lekha kahop teng le, taona lai muna kichai teng le, dukan a, hotel a, chadon mi ijat ham khat hung jin. Chuchun, os, mi hon adam dam jeng uvin, pastor ho, dang dang hon che hi uvin atin, ei pho pho jeng uvin, che tao, che tao, asin nei ma cham lou pi chu. Che tao, che tao, ha che ana che diu, na tao diu kati. Kei, ha si a hi tao sung hi ka bel a. Lhai kha, bang le thum le li le bel kai chu le kho. Hijeh chun tunin hibanga, mangthah ding ho, kisuhdamna, damlou ho damna, huhhingna loupi tah muna, mun chu iti kidam thei dam kati. Pathen tahsan jousen dam pon te kati. Pathen cha jousen dam pon te kati. Ahinla, kasei ma bang chun, eimite hin, ti taute, Kuki ti le la, amaloi um in. Eimi ti taute. Zomi ti jong la, amaloi ti um kit. Keini Pathen jal in sei katin, town sunga, pao hetlou ho, pao hetlou kati. Pao namkim tah hin, organize bol khom kahi jeh uva chu. Tua jong hi, laidunga thu kiphong jong hin kakou ji chu. Ala va hi mi jan ma tahsan pastor tamtah um chu. Hichun tunin kangaito in, eimite hin, Pathen sanga hi, kivaipohna dan ikichat jeh uva hung lou ahi. Administration joh hi loupi joh ahi, Pathen sanga hi. Avanga kasei nom chu, eiho hi bong toh kate kah in. Bong khun bus ho khu kichat lou ahi. Akichat khu gari sanga a handyman pa kichat joh ahi. Gari horn ame a natang khat lang nathi ding tia horn, a horn ame me vanga khu jam lou chu, a handyman pa hung kum la a, molon kichai le jam jing. Hitabanga khu eiho hin Pathen sanga houbung dan hi ikichat joh chu. Achung thu kisei khante tia ti ngam lou tamtah um chu. UPS nasei chu kanei a, amo, UPS kei chu thil a kichat asei na ma. Ahivang chun dan joh hi, chu joh hin te kati hi. Houbung dan hi thupi mama jeng chu. Eihon dan hi kisem sem la, Bible kijui lou chu la, tam joh. Association convention ho jong hin, Amendment kum seh na bol din tin houbung dan sem sem tin, kum 10 jong jui thei din behseh semdoh lou chu. Kati chu kademna ahipoi. Constitution jong amendment bol ding lhagao min na bol u ngai kati chu association. Kum khat jong jui thei lou constitution houbung dan kisem chu ipi a pang dem kati. Hichun tunin sopite ho, houbung ho hin dem dem lang kei jong taona mun ding kamu lou ve. Hichun hin ngatang katin. Ahinla kasei nom pen chu ipi ham tile, Pathen in inam pumpi nation eikou nau hilai mun e tia eipom diu. Individual a vang chun Pathen atahsan jouse huhhingna chu Pathen achapa chang khat eipe tau. Hijeh a chu tuni hin akisih ding ho akisih lou lai jeh a hi genthei diu ahi. Vahna ngai ding ahi. Tunia hi Pathen ibel uva chonset kisih uva inam pumpi Pathen bel uva le item a jong kho tampi kakoi, Pathen gam kivaihomna ding, gam thum neipe uvin ti hi, taona hi kum 28 kitao ta. Ahinla, tuna hi, hichelai mun maimai ibola sei ham tile, nampi leng ala ilungheina diuva eikou ahin, adang jouse itaonau jong san ahi nai kati ahi. Kei vang, kapom ahi hiche vang chu. Hilai maimai itiuva focus ibol kit le idem diu atama tam le. Iche thei diu ahi thusei ho. Pathen vang chun inam kiledoh na ding tuchung gal a dinga vang hi special invitation ibol nau ahi chu. Amavang muntina, Middle East hen lang hoilai lai jongle Christian jouse, tahsan jouse taona hi Pathen asan ahi. Hallelujah. Hi itahsan diu ahi. Ajeh chu selfish in koi neilou diu ahi. I houbung ho hi selfish in eima chang tum ding. Meitei ha thei behseh uva ikitumo ahi. Hijeh chun Pathen hi si nei lang nei Pathen ahipoi. Aman eingailu jeh uva chapa eipeh uva le, tunia hi gam jong eipeh diu ti hi tahsan diu. Ama kitepna chu thon lou ahi ti jan le jong gel nei imu tauve. Akhutia le tuna koi jeh a chu tunia hi genthei nalai diu ham ti hi. Lamkai nu le pa, hou lamkai lang milam jong le ikigel uva. Hilai a hung jou jongle chun chonset kisih in lang nakoma, Pathen koma taovin lang, tengle thupha choi le chun Pathen sanmona aumpoi. Amavang atao ho chengcheng, ahung tao jongle kalung alhai e ti lou na. Hia chu mi nge nge ding vang ahipon, amavang chu alung lhai lou, alung hei lou ho vang chu avangse e ti chu dih e. Hia chu tunin Pathen tahsan u tin, bel u tin. Pathen eikou nau hin tunin kichehsah ahi jeh a chu tuni hin aboi ho hi ipi jeh a boi ham ti chu amaho sil le pha het nei tan tin na. Pathen in vang kasei nom pen chu mi tampi hilai keu lou mun chom chom leiset pumpi a atahsan atam atam ahi. Hilai mun hi kati nom ahi. Ajeh chu command dih lou lou jat chom chom ahetchet lou jat ni lou chom deh ta. Chu chi mai poi. Tuni lungneo lou ding hi. Tuni inam dinga itao diu hi. Huhhingna neilou hi, huhhingna ineisah diu hi, ikin u hi. Hia chu tunia kei jong kalhinlelna tam pen chu ipi ham tile, camp, crusade, huhhingna loupi tah ho hi sei dinga Pathen in eigon ahin. Tunia hi ama anom lang lang ana kihol kha le, tuchunga hi Pathen in eivilna kahin. Hallelujah. Pathen in tunia hi lhagao mang huhdoh dinga hi mopohna eipeh hi tunia than kageldoh jing in ahi. Kei chu akilep thim kahin. Taona inam sunga ha bol lai bol lai le, organize bol lai le, phatadam tia chu ana kilungmon kha kahi. Ahinla, mi jouse hin huhhingna nei ding joh khoh joh ahi. Igam sanga van khopi tonsotna Pathen achapa thisan a eichohpeh na gam chu tuna ihatup u hile, houbung jousen hichu lolhinna ahi. Pathen thu jong ahi. Pathen thangvah in umhen lang. Tunia phat eipeh ho jouse chunga jong kipa thu kaseiyin. Pathen in nabonchauvin tao ho jouse jong phatthei naboh tauhen. Tuna itao ding uva ka point chu kahin seina chun geldoh tautin. Akisih ding dol ho Pathen in alung aheisah na diuvin tao te kati. Particular in point hin pe pong katin. Akisih dinga lom ho chu tunia hi koi koi ham ti chu tunia hi chonset ibol bol uva le Pathen in tunia hi eigot nalai diuva kamu chu. Tuna kani jong hi 95 ma kin hichu bol, abol ho koma chu kani bol hi vin ta kana kham pen. Tuna a huhhingna thu isei a le kani lei bol ho pengthah thei talou chu. Jesu sanga kani alo, a value len jo a koi jo a pengthah lou a tamtah kidalha ahi. Kem bolna ahi. Ajeh chu Jesu sanga vannoi ngailut jeh u ahi. Kani a lungpi sah jeh uva, pengthah jou lou a hung kidalha tama tama ahi. Hijeh chun tukum bol in lang, Covid a vang nanga tan, Jesu bou na bel in ta, chu chu final a thu hung kitanpi ji. Hichun chu jouse het khel u hin, chu jouse. Tuna mi thina ding na bol a le nang tolthat nei ti na het. Nang a founder na, a factory na hin. Hiche na jouse chu, na cha na nao nei jong le, langa Muslim ahilou le, koi ham Bengali te na thi jong le, tolthat ama chu, nang tha ahi ti na het. Nang jeh a thi ahi. Hichu tunia hi criminal case ka chunga um ahi, Pathen nang touna ngai na ding ding ahi. Hichu chu na het chet ding. Tuna chu jouse ima toh koma hi Pathen ngailutna hi mu thei pou te. Hijeh chun tunin in le lou building thupi tah tah a value ima um lou ahi. Pathen gam bou chu thupi ahi. Hijeh chun Pathen hi tahsan diu, Pathen a kingai diu. Minister, MLA, minister hen lang, houbung lamkai hen lang, haosa, haopa hen lang, jouse Pathen kom i bel teu le, ama i mu teu le, ama i kisih teu le, Pathen in gam chu akoisa ahi a chu, tuna i chan diu a lom chu i chan jeng de. Hichu Pathen promise ahi. Amasa tah in ama gam le chonphatna hol masa, chuteng le chang se ti chu, abon a hum ahitai. Chu jouse hum a chu tunia i tao diu hin, tunin akisih dinga lom chang kisih lou dingin tao te kati. Hichun kei jong ka hum nalai ding, ka kipe theng louna tam nalai am na. Chu eima le eima kipe u tin, Pathen bel u tin, tao u tin, achai le chu kin sim kati chu phat chai. Taona mang tao te. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Oh, lungpi pen. Hallelujah. Jesu. Hiche kihou le Pakai, nam le, hello le Pakai, nam pumpi jong ngailutna nangma. Keima, aboncha nangman keima sem nahi, keima khutsoh nahi, keima kapeh ding gam jong keima sem nahi nati jeh in, hallelujah. He Pa, hichana eingailut u koimacha aumpoi. Nangma neingailut uva nachapa neipeh keu louva Pakai, gam jong kapeh ding nahi nati jeh in namit kathangvah e. Hallelujah. Amen. Chonset nen pen a thina chu Calvary thisan nu ahi. Hallelujah. O Pathen, iti chan neikhongai diu ham Pakai. Tunin kalengvai nau jouse Pakai, lengvai lou dinga nangman neikou nau hin chathei dingin nangman alen alang, aneo apat alen chan gei nangman na cross thilbol theina nangman kalah uva natong in tin katao e. Pakai lungtah te kahiuvin. Tunin Egypt gam a, o, Israel chate jong chu Pakai Pathen ipi jeh a genthei u ham. Hena sasa Pharaoh in asuhtah e, alungthim. Pakai nang nasuhtah peh e. Hijeh chun hena sasa asuhgenthei u ahi. Keiho jong hi tunia hena sasa a milen milal hon eisuhgenthei u ahi ti kahe ding ahi. Amavang chu jouse subei dinga cross thilbol theina nangman nasubei ding jeh in namin kathangvah. Jona neipeh in Pakai nang ijakai chunga thunei nahi. Hatchungnung nangma nahi jeh in namin kathangvah. Loupina nangma chang, kasuhkhel ho neingaidam un. Chonset kisih thei dingin phatthei boh uvin tia Nazareth Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Hallelujah. Amen. Kipa ume, Evangelist Pu a konin tahsa, lhagao le tilkhouna thu le Pathen thu a taona lungmon umtah eipui jal uvin, ama jal in Pathen thangvah kit uvin. Amen. Tuin abana te taona item khat eilahpeh kit uvin, Pastor Singjalal na, ama phat napeh kit taute. Jingkah pha. Jingkah pha. Kipa ume, kei jong tabanga phat ho, lamkai hon phat mantam tah in kei kipah in Pathen kathangvah e. Kei le Pastor Singjalal kahin, ECA Pastor kahi. La pun doi. Kei jong Pathen kouna hi 2005 kana changin, Praxedes Gola kum 9 le keh kana tongin, voluntary a. Chuche chu ECA hi 2012 a kalut kit ahin. 2016 a ordain kachangin, Leyangphai, Songsang a, genthei hinkho kana mangin. Hitia chu Pathen na katoh lai chun kineipi in, 2017 in dalha kit in, 2021 chun Pathen in nungah mi hoitah eina pe kit in, chuche Pathen na katoh dan kasei. Chuin, Pathen in eikouna hi, eikou lou bang tah um jin. Pathen nanga dinga eikou lou ham. Idan a tabang genthei hahsa kathu ham, kana tao jin. Ana khonung kineidoh in, Pathen eilungset ji ti kamudoh in. Pathen kathangvah in. Hahsa tamtah kathu a kona chu, Pathen thilbol theina, thahatna kei a hung kilang jin. Pathen jong, tua Evangelist teni bang bang a hi, 2014, 15, 16 chun eina mang jin. Kau, ahilou le damlou ho. Taona kamanpi le Jesu min pon tile, dam jing jiuvin. Tu themkhat, ka testimony kasei doi. Chamu dinga chu genthei hahsatna toh po kapha ji. Chule lingvai, meithai chaga ho. Lungset thina Pathen in eineipi na lahpeh kit le, a experience kinei kit in, kavil teng le, adat dan chu kahethem peh, kamon dan chu neidoh kit ahi. Hiche Pathen in amanchah nom ti kidoh in, apen a vang hahsa lheh jeng ahi. Tua jong kei khung hi, bai thima khung lou ahi. Idam khat in ka pastor ko chan gong pe leu, inodoh nom diu ahi. Ka Pathen lunghang katohsah a, mi nang susu sen ti kei. Ken jong hiche hi, sot a kona kan vet hita. Pathen thil atoh ho chu ken experience kanei jeh a chu. Kabang bang hi Pathen a kona ahi ti. Ibang tile, aman anop nop chu man thei. Achu Pathen kiti jeh a chu, aman nop le Lhagao Eng so mang intin. Nop le Pakai vantil phao mang intin. Eo, Isei ding ma um poi ti ka lunggel ahi. Ken jong a kona hoitah ken jong kipa na jeng tile. Itobang a mi tobang leiset pumpi a kiphong louva. Eiho lah a kiphong pa hi. Amen. Kipa jo diu ahi. Ikisot jo diu. Eiho ti khan mai le. Kitem to vai chi pa hi dihlou ahi. Achu ikitaopu diu. Hatmona mi mi lou mai thei e. Itaopi diu. Ipanpi diu e. Chu Pathen ngailutna ti pa chu lai chu e. Ken lai a Pathen mong mong ti hoitah kahetna chu. Kineosah uvin. Kingai cross a kingailu uvin ti chu. Lhagao mangthah lai nauvin. Ngailu ti pa hi. Hiche hi Pathen ngailu koi ding ham. Chu ngai ka din ding ahi. Ya chu bol bang sei bang a. Bang sei bang hol ding mi ti. Bol khet ta ken jong. Ka thei toh mai campaign ka bol e. Kum kum na chu hi poi tabang ahi ta, hoitah explain ka bol jeh a. Hita hung khom jiu e. Ka ke phat jouse hung thei pon. Kei hung kichen lung ka sa kipa. Taona kana pan ji e. Life a kana jing jana hung chu. Huni kati ahile. Kei church mo puni ji chun. Kei kon na pha kitoh chet kit. Mana mai khopi vang a chu kun nap kit ta na. Alanga hi. Hung ko le ni tim ba dim tai, tuna ong tu koi ti phat na chu. Life a ka vet kit e. Ko ka na pan kit thu thu e. Chu them khat, kei um nan ga sei in tin. Tuna ka nunga kilam chu le, jang sot jo che tai, sun nai tai, kuma kilam lo ji. Kipa hi, i pa Pathen a sei in, chang an lai tai. Chang at ki teng le ba noi le sina. Thutan ngai tai ti chu, ka kichen ahi. Hia chu lungmong tah um thei tapoi. Ahinla, lhagao khang hi jeh chun, church, houbung khang hi jeh chun Pathen in, anop le, kum sang khat chu ni khat na sim thei. Na tu na chateu, ipa khang sot teu chu Pathen phasah le, um thei. Ahinla, leiset dol chi dan vet na, Bible vet le vang, eiho gel a chu. Phat nung tai, nung lam hitai ti chu, kiche dan kimu ahi. Amen. Hia chu, itoh ding chu, Pathen in, ei ngansil pam. Lhagao mangthah, huhdoh ding. Hiche keu nasatah burden ka nei jing jeh a chu, tuni ka ga seidoh nom e. Sermon mun chom chom a ja diu tan, jongle, ken Bible passage khat ga sim lang kate. Rom bung 13 chang 11 na kona, 14 chan ga sim kate. Chule chuche tilouvin phat umchan hin heuve. Tui nangho dingin imutna kona kha phat ahitai. Ajeh chu eihon itahsan tilua sang chun tuin isochat nau anaitan ahi. Jan sot jo chetai. Sun hung naitai. Hijeh chun khaiye, muthimna toh pailou hitin, khovah volin kivon u hite. Sun a bangin hoitah in um u hite. Ju nem chon le jukham a um louvin, kuh le jon thanoi nei louvin, kinah kinel kithangset beihel in um u hite. Pakai Jesu Christa chu kivon jo bouvun. Na phetphatna dingu tahsa lam ngaichat suhlhit ding imacha bou hih un. I Bible chang sim Pathen chang cheh a ding Pathen buhpi tauhen. Amen. Ka ladoh nom pen tah chule jan sot jo chetai, sun naitai ti. Na jan ati hi Satan natoh thilbol theina thahatna ho. Amen. Hiche hi Pakai Christa leiset um lai a chu keima vannoi vah ati. Pakai Christa vana kal chun leiset hi jan ati kit ahi. Masun hung naitai ti hi Jesu Christa thaneina, thilbol theina, ama, van noiya um diu naitai ti kaseidoh nom e. Khuti ahile jan muthimna toh chu ida ichepi pi nalai diu ham? Khaini beri chi khamna thei a, ikisuhtangsah nalai diu ham? Ti kalunga kilang e. Lai thu ngai vai pot phat le, inom le bol pau hi Pathen a dinga na mama le Pakai Christa hahsatna mantam tah cross a genthei tah a hung thoh chu. Pakai Christa hahsatna chu ipi tile, Calvary cross a put chu ser 150 tiu chu. Khovah kei a jep uva, ajepna ma jong, 390 ti chu. In thil khat, hitia tabang ahin, laiya nga um, alanga ni ni um. Khat ni bol a 10, akai le bol a kei in. Hiche chun maha chu, athisan dong chu liter 6 atiu chu miching ho chu. Khovah kei a. Ale chu eihuhdoh nau hi, nomtah eihuhdoh lou ahi. Molphona puma, genthei puma, Calvary cross a put nau chu kisep lui ji nalai chu. Nang le kei chonset ji. Ama chonset neilou ahi. Ngailutna jeh a chu loupina jouse melhoina ahin da a. Ni lang noi nung pen a hung peng kit e. Hiche pa chu gel a hile, Christa i ngailutnau hi kitang ahi. Hia chu nang le kei jong, mo a i gai, i ngai mai le, i che pi ham, mo a, um mai mai a, khu in kikai kai, um mai mai di poi. San phuba chu um ahi. Ka seidoh nom e. Chua dinga ka seidoh nom chu le, Pakai Christa hung ding lai tah dan, jan sa chu che hi dan hi, thilsoh a kona thu ga veu di chomchat ga i seidoh nom in. Kam ka nung so in ngai thi mun lam. Kong ka mu e ka phat ka man tha lou jeh a chu. Saga noi tu mu a kin mu de. Ai wa. Chomcha kin sei gu de. Pathen gao theng pi dan dan ba ni kin na. Ka tua i gal le tol i ti het chu na. Hung ding nai teng le Matthew lama 24 langa chu ka sei kit nge. Matthew 24, 24 hi rapture chu va ding, second coming chu. Rapture kiti chu apeng tha lou ding, ko sa thei lou e. Vanlaijol a leng tou ding. Amen. Che chu rapture, la tou ding e. Mitheng ho bou het ding. Le tua second coming ti chu rapture la tou mitheng ho toh vanlaijol a vantil toh hung ding, Jesu Christa. Hiche chu second coming ati pa chu, hiche pa asei tai. Akhuti a chu bon chu vai lum, alum tai le, rapture vang nai mong mong tai. Ahinla Pathen lungsetna nop le, sot a gei pi thiu hi. Hijongle in ko chu, jinga bei thei. Ahile tuinang bei thei. Hia chu thil umdan i het u ngai ti ga seidoh nom e. Ahile Ukraine toh Russia kidou tabang February tarik 24, 2022 a kipan. Mi ijat thi tam, hapta masa update ga la na chu, athi hi lakh khat le sang somni ta chu. Athi ho teng kha lou mei di la chi diu ta na. Ke lai le, mai, tulai mi thi ta mo le. News hung kinom kit lou chu. Akidan ta dan. Chonset a, asang ta dan dan ni. Ka pastor jing ho jong. Mi thi lou le, vai news le kinom kit lou chu. Mi athi lou ta te. Aji um ta lou chu. Hia chu, lhagao mangthah hoi ho khut a um hi ti ka seidoh nom e. Ahile chua hin, casualty kisukha chu, lakh thum hi kit chu. Kei lai le, Bible le sitna Pakai Christian, mol chunga si ho chu, ban ban pui thum hi tai. Thilsoh a kona velem. Ahile bana ipi soh am, tua het diu hin. Gaza tua Israel toh Hamas, Gaza a kibouna u chu, February, lo, sei kit. October tarik 7, 2023. Aji ipi soh am tile, tua Gaza 3478. Akisukha, hiche boina a. 26500. Kidang mong mong e tai. Igel a eiho a jong. Mi tai thuma su ta. Athi tamtah thum kit. Chule nai le Pakai Christian. Ana sei ho chu ban ban a mulung ahi. Aban thil kho ding ati le ling kho tabang kho ta. Tu ko ma thil su sei ti le. Ta dang ga sei dan ka tin. September tarik 15, 2023, Morocco, Africa. Ling hai, nasatah a, ling a khon in, ipi soh tam tile, 6.8 Richter scale. Chuchu mi 2500 thi. Ale sukha chu, ijat ham ti ahile, 200 ahi. Ivang chu alhom ipi le. Thilsoh umdan chu le Turkey a ipi tabang soh kit nam. February tarik 6, 2023 tukum mama. South Central a nasatah a khon. Athi chu ijat ham ti ahile, mi 55000 thi chu. Le sa lakh khat sukha. Igel lai le, tukum sesa thilsoh ho jong. Adang Guwahati a, Delhi a, Nepal a, ling kho tamtah um nalai. Atam chu themkhat ga sei, lian le, tabang soh tam. Takona chu Pakai Christa, hung ding anai dan chu, aphotchet nai. Ale bana, ka ve kit ti mi thi mo sei dan. Hiche nisa kona melchihna Luke bung 11 chang 15 tam. Ka seina ipi sei tam. Nisa kona melchihna mu ding u ti. Ale ipi soh am tile 2003, 2003 a chu February tarik 6 ma chu, ipi soh am ti ahile. Hiche NASA ho, America te scientist ho tao te. Hiche a kona mudoh chu, 2003 a nisa hi kove pu ke tiu chu. Nisa hi kove pu ke, nisa sa deu deu jeng ding. Ozone layer tiu hi, eiho leiset, Atum hi, hung keh hi chu. Akeh phat le, mi tamtah skin cancer. Natna dang dang tua, natna ijat chom chom isei ho hi, nisa kona ahi. Hiche chu mi 15000 France lama thi chu. 2003 a chu. Igel lai le, nisa kona thil suh um tai ti chu nu nei. Ale, bana ipi ham tai le, NASA ho America te mu mama, ipi ham ti le, hiche tunaicha. 2021, April tarik 15 a chu, ipi soh ham tai le, nisa hi asa behseh in. Hichea kona fountain of fire ti chu. Hichea kona twi tabang a, asa nasa hung lengdoh tiu chu. Nisa kona. NASA scientist hon amu e. Chuchu October mama tarik 9 a kona 11 chan chu, 2022. Mama chu study bol mu kit u chu. Igel a Bible hi atahtah hi. Ajo umlou. Alhasam umlou. I Bible hoitah um ho hi. Scientist ho, miching hon, akholdoh jing u ahi. Tua hi ni nunung lam hitai ti, akon kimudoh thei e. Ale, ahsi pul ding ati kit nai le ga, sei kit ti le. Ahsi pul ding tai le, tabang ham. Matthew lamang sei, van loupina ling ding, ahsi pul ding ati chu. Ale, tabang soh tam, Russia gam a thil soh e. Hiche hi Russia gam a Ural kiti mun a 2015 a chun kasei khel na soh in, hiche chu meteor kiti ahsi thi hung leng lha meter 20. Chuchu Ural kiti, South Russia gam a, lhanglam Russia gam a chu ase ahile, in 1000 ase ti chu. Gamla ahi vang a chu, khopam ahi vang a chu, in khopi ho chu, window frame ho, window suhset nalai. Bible a kasei u ahi, abana bana guilhung ahi, kasei doh nom in. Chule, abana kasei kit e, Apophis nahet diu ahin. Hiche hi scientist mama namudoh u, hiche vang hi lina lin, hiche hung pul, tai hung leng lai tu tai, hung leng ahet na pet. Hiche chu alet dan chu ahile, feet 1215 ti. 1201. Feet alet dan tai, hung leng na pe in. 2009 le leiset in sukha mai thei. Ti scientist ho imu thei lou na. Leiset se kha ngen ngen chun boi ding ti chu ahi. Hilai le, Pathen thutep vang in guilhung mong mong tai. Atopna dinga, Euphrates, Euphrates. Turkey a kon kipan, abana Iraq, abana, kolai ta, lai mi le, ka white kom ko. Hiche a chu long ahi, tua hi 2014 a hi, ana kang a, chimat thei talou. Hiche pa tua hi, ahung kan phat na hi, ipi soh am. Revelation bung 9, Revelation bung 7 a chu, hung ding lai tinga, leiset kichai tinga Euphrates lui kikang ding ati chu Bible a. Na ve le ven, ahi ta um ahi. Hiche a chu, lhagao engse ho hi khen ahi ti chu Bible a chu. Hiche a chu kitum kit hi, hiche a mi ho chun, tui ana lhom phat nai, aga pam jiu le, van a hi ja jiu chu. Seiyim tabang apen kit het jiu a, kicha jiu chu. Ve ngai le, Bible vang hi, thutah hin aguilhung gam tai. Le ipi jeh a tabang ahi, Pathen in nikho hi asuhsuh dam. Nang le kei ihuhdoh ma ahilou le, na gam tah tamtah huhdoh thei dia, Pathen cha seipeh u ahi. Alim le mel a sem, mihemte angailut jeh ahi, hitia hinkho eina peh uva phat asuhsuh le ti kalunggel a um e. Ani kho te bou vang chu rapture kiti chu, rapture chu va ding, thilsoh ho toh a um gam ta. Nao pia nao nei ding. Akipat nei pia nao natna. Nao su nat su. Nao su nat kipat ding. Anat tabang kipan mo tai ti ahi. Hia rapture le nat idan a bang sei ji um lou ahi. Gel lai le. Akhuti a le ipi bol diu ta. Hitabang asoh ta le. Thutanna pa chu um ding ahi ti ahi. Thutanna kona chu, thina kona hinga galkai diuva pengthah lou ho, pa kisim phat phat tai. Leiset loupina del phat tapoi. Kasei doh nom e. Apengthah dan a um mai vang thi lungmon neilou ahile, kikol loi. Amina ni tao a ka, a ka tao pa nunga lum ai. Na changa lum teng le, thi ding kigel le chun. Rapture hung ta le ti le chun, na lungmon thei lou le, ka kihol ngai. Amen, amen. Hichea thutanna ding chu, mihem in bon, Police ho kise, uva, mi amat uva, jail a koi le. Mi chonse pon thutang na koi le. Pathen vang thutang na um tei tei. Hiche Meitei chu mi ma hi poi, mi te hi poi. Vantil eng so dinga koi ahi. Pathen vang lam di chu lai na ahi. Hia chu, nang le kei jong. Tunai phat ni la ngai hi, kasei doh nom in. Achaina point chaina dinga, lhagao mangthah, lhagao vin, na kou ve, ti kasei doh nom in. Hiche a lhagao mangthah huhdoh dinga, Pathen in nganseina, Pakai Christa nangho cheuvin, ati e. Keiman kumpi jing nauve, ati e. Pa, Chapa, Lhagao Theng baptize gabol un, ati e. Pakai Christa kamcheng e. Great Commission eisol tauve. Mi pengthah na le kei mopohna e. Pastor ho, evangelist ho, ko ho, kinganse lou diu e. Nang le kei mi pengthah chu mopohna chu. Pakai Christa toh, atoh ho, hung toh diu e. Inganse u e, ti kasei doh nom in. Hutile, lhagao mangthah huhdoh dinga, iti sei em. Proverb bung 24 chang 11 na chu. Le, mangthah ding ho, kapuidoh un ti chu. Thina lam jona um ho kapuidoh un ti. Jude 23 a chu, meikong a kon huhdoh un ti e. Khuti a tuni kho a mi pengthah hon, tunia hi, lhagao mangthah ho. Pakai Christa na lungsetna, eingailutna, lalto nen dalha. Genthei tah um ahile, nang le kei tunia hi, imo um diam. Lhagao mangthah tamtah, insunga um in, insa in a um in, houbunga um in, ibol thei soh kei e. Hichea kabol thei poi ti poute. Hia thusim khat gasei inge kati. Hia pastor pa, Titanic chu nahet soh kei diu in, sermon nangai jongle ga ngaito khom kit ti ve. Hichea pastor pa, alung asuhkhah mama jeng, Hiche John Harper Glasgow kiti London a church pastor pa, pastor ahin, ama hi thusei them tah Bible he mama khat ahin. Hiche 1912, April tarik 15, hiche jan a thilsoh chu. Ama thusim kasei doh nom e. Hesau jongle, hichea chu ama jong apangin, ale kong chung, hung lhum ding ta. Tarik 15 April a chu jan, jingkah lam pung 2 le minute 20 a hi hung lhung ahi ta. O, chalai ta mi kaging chu. Aman ve nai le, una ma kei la, mi pengthah kei lifeboat apeh u, achanu apeh u. Achanu koma chu boi nang la tou tan ta. Kum dang a chu, akoi a ama. Hiche chu, achanu apeh a ama hung pot doh a. Tui dap a dap jeng phal lai. Hiche Atlantic tuipi a chu kijap ma. Hiche a, athal a pia, kong hal ho a um ho loi, abang le chang lo tai ti di mo chu. Jesu Christa hung pan kisan na su ding ahi. Jesu Christa hung kisan in tai ma chu kijap ma, kong hal a chu. Kijap ma Pathen thu ahile. Ahile jing ta chu, abang pan ban a ti a chu. Ka pengthah tam, ka pengthah poi ti, Jesu Christa kisan in. Ka chonset tabang e tina kon chonset in. Ka pengthah le, hui nan chan ke tuna hi ta. Ama jong hitia chu, tui sa ma ta ma ta pe. Hita chu ma, atoh ma mi khat. Kong hal pa chu, api a. Hiche thusim hi, Ontario, Canada. Kum 4 jou a, a testimony sei pai. Hiche Pastor John Harper chun, hiche kongsi ama hung chu ipin, huina thu khatvei sei ka nom pon. Hung kit in, huina thu khatvei sei ka pengthah phat chun, ama kipah in, hichu Pathen thu sei jing lai chu tui a lhung tai ti chu. Thi chan a aman, ein pupi ahi. Pakai Christa ngailutna chu man atoh ahi. Pakai Christa tabang tah chu eiho eingailut uva, alotun da a. Thi chan geiya thoh ahi. Nang le kei jong tunia hi, thi chan geiya hiche pastor pan, Jesu Christa ngailutna pa chu mu chin geiya, aman natoh ahi. Keima kipoi ti pou te. Nang le kei Pakai Christa in eingansei ahi. Hia chu tuni kho ahi. Eiho jong taona thu a pan la diu hi ka nom in ahi. Chule chapang pa khat, hiche pa chun khat asei kit nge. Hiche chapang pa hi ka lung asukha mama. Nasatah a lhagao mangthah huhdoh ding tia ka gel lai a, ka thaset lai tah ei tilkhou pang ama hi. Bakersfield, California, chapang kum 12. Anu thi ta, apa toh ita cheng lhon a. Ipi pengthah city a che ji lhon a, trek ho ji lhon chu. Nikhat le apa dammo a. Ba kei ka khosi val in ka dam poi, ati le. Apa in, Boi ni che hi len khopi a ni thi le. Eini mopohna hi i chung hi dei. Chapang pang hepa kei che tan kati, trek chu a. Ta va to a, ta trek, Jesu Christa min a lut no ta sei a ta kum 20. Meithai ti chu, a kicheng tha til til. Ama hi, a jipa hin, khat le ni kichenpi uva da. Mun dang a ji nei san ta. Ama in thupi ta nei, ahivang kipa nei ta lou, kikhai di go. Ita ka ga kiwai le, ka ga, ngong ka ga do lai ta hi, hui kiu. Ni mi ti bol kit ta. A chom khat lou ai. Chabang pan a kiu kit chu. Ale kai go ki to to in. A thum ve na kul a kiu pa ngai hi. Ipi mong mong hi ta. Ti ai. Ga chi ai le. Chabang mu chu. Ke chabang pa chu mu ta. Muai pan de Jesu na lungset ni. Kei koima lungset ka nei poi. Kei tabang kei poi Jesu na lungset ahi. Ta Pathen thu pa hung pengthah ta chu. Cha pengthah phat le cha church a, apa pa chu hina a, church a testimony sei chu ta ta ahi. Hicha chu, ama jong testimony um nan sei a. Te kan sei, kana sim lou jeh a chu ken jong, lung asuk kai. Chapang, keima kipoi, kasei thei poi, ima kabol thei poi kipu te. Pathen thu cheng khat na sei a lou, na sei a Pathen manchah le, mi bu kia le. Tua nu jong chu, ama chapang pa chi le, tonsot mi jal chi ni tai. Pathen loupi hen lang. Amen. Jeh a chu, mopohna pai, i mopohna sang ahi. Um mai mai ti thei tapoi. Tai ni ki ta tu ya tu ting banga tu a li se ni ta o a tu mai tai. Se ding ko tai. Lhagao mangthah lhagao hon ei ko no i ja diu ahi ti ka Pakai mina ga ti nau e. I ko chu chun tin Pathen thu a toulim nauva i sei Pathen ngaidam in tin. I sei kha sun Pathen mi chang che a ding. Pathen in ipi tauvin. Amen. Pan mang iti uvin, ken a khum khan mang katin o. Chuchu tun lhagao mangthah huhdoh dinga pan lau va, kilhan uva, lhagao mang tamtah imat thei diu Pathen koma taopi. Tao mang tao te le. O, ka luna din se din sin va pa Pathen. Ya pa, dum ki nai ta. Ya pa ke hon na o, vannoi loupina. Vannoi lopsa o. Ya pa, ka na din. Vannoi ya, lo sa ni. Ai ba na ma. Lo pi ta ho. Ne ta. O loupi pen, ngol le dimset hingjing vanpa Pathen. Nangman neingailut in vana laltouna nei dalha a, keiho lhatdoh dinga nasan mantam tah nei sohna pa hi o, geldoh louva. He Pa, keihon jong kum nachen uva, nangman neingansei ti geldoh jinga, o chonset kabol got teng jongle, cross a nagenthei u geldoh a, nangma dinga pan kalah thei diu o, Lhagao Theng napanpi na kathum kit e. Chule Pa, pengthah lou hon jong o, nangailutna hi amu thei diuvin, Satan in amit u, alung mit u achosah pai nangman suhong in lang lou le, He Pa, mit hana pen lang o, nangailutna musan katao kit ahi. He Pa, vannoi leiset hi o, sot talou ding ahi. Aloupina mangthah ding ahi. He Pa, keihon tobang hi, nachate keihon hiche hi o, keiho dinga hitobang hi bol lou ding ti hi kagel uva, He Pa, katah tah kamolso thei diuvin, na Lhagao Theng umpina pan kathum kit ahi. He Pa, tua kona Lhagao mangthah, nangma nasei pen chu kineosah uvin, kingailu uvin, Lhagao Mangthah huhdoh uvin ati ahi. He Pa, tua kachepi u le, kagam u musah ahi. He Pa, namin theng kathangvah ahi. He Pa, keiho hiche kachepi uva, lhasam thona kanei teng le o, hiche dih poi ti ahi. Kakisuh dih uva, ngailutna kanei thei lou teng le ngailutna, nangma mi ngailutna ka Pakai Jesu Christa cross a eingailutna geldoh kitna pan kalah uva, He Pa, nangman o keiho adih dingsa neihuhdoh nau geldoh kitna, Lhagao Mangthah lainatna kanei ding mitlhi neipe kit in tia katao kit ahi. Amen. Kataona chunga, He Pa, mi min dol a kathum khel lou ngaidam un lang, nangma lungdem a kathum khah u loupi kiphon un kataona eisan kit in tia chonset thutah kum nai tauva, thisan mantam nalhatdoh Pakai Jesu Christa mina, ninga kum tau. Amen. Nom sa na bo mo. Na. Kipa me. Tu hi na bana kha in na chi be kit diu na hin tin. Atabanga thusei ho in Pathen thangvahna hung ma. Amen. Hallelujah. Ti dinga kilom tah tah jong tua taona i hung ji ve asam nom lou lou um na nai ve na. I kipa lou ham na. Atabanga chu. I kipana kamcheng phat teng le Pakai ang sunga um hi lou. Amen. Hallelujah. Ti Pathen kipana pen na. Tia chu Pathen thangvahna ding pen ahi a chu hi. Kam bem bem a Pakai a, asei ho, a support na kihi ahi. Tia chu. Akithopi a pang hi jeh uvin, chu tabanga hung thanom tah pang ding a kitim nalai ve. Tun Pu PS ama taona item khat la ding kan pang kit ne. Pakai Pathen sangpen in kathangvah e. Pakai phai. Pha jousen. Hallelujah. Pakai phatna simsen lou ichang uvin, janlhah dede chun lampi geiya khun itoudoh uvin. Henge Pakai a kona kipana ochang simsen lou ija uvin. Janlhah ija sese jong chu kagel a le chedohna kham ahi. Tuni nikhoa eimite ho, ahung nom lou ho, ahung thei lou ho, kagel a kahile. Abul lama chu ithah ven ahile, khat ken jong kana hetthem lou pet. Chun MLA pa chu kana hin them hin. Kanung gel ahile, phamo kasa lheh jengin. Kei chun, akou pulpa hung e, Lord Shiva hung e, kiti jongle Pathen thu ahin poh jeh chu kamo sam jeng ahi. Ahile hiche chun kahil khel a kati dan chu. Tua banga kahetthem hen lang le, MLA pu chu phatechan kana hil thei. Ti kagel ahile, phamo kasa lheh jengin. Achu WhatsApp a message kathot chu. Min nakou kou a, ibola nache lhom kachen, kati. Tulai tah kou pul toh kimuto angai poi ti. Ahipoi, Pathen in Balaam touna sanga jong chu thu asei sa chu me. Ko bu han nang ko he jong le. Pakai in, na min a na kou jing a, kidang tai lhon, che jing in kati le. Lunghang ta chu. Ahile, kati banga chu, kei chun, ken jong themmo kakichan in, tua bang kahet them hen nang le, ahipoi. Ko Bru ho chu amasan sol maimai pouve. Pathen in akamchang a eivil nom jeh uva chu, amasa chu Lhagao engse ho chun sol masa ahi. Hitia chu Lhagao engse ho jing jongle, phai a namite kikoudoh nata, Meitei ho galbolna aseipi chu, thona, asei ding chana tarik gidi a inop dau kibanga in bandal toh tho jeng in lou ahal uva. Chutobang a thil abol uva, tu jeng a jong tan ti neilou Pathen in eihoupi jing u ahi me. Ti ding kati dan chu. Kei jong chun kahin hetthem lou kati chu athusim che dan chu Pathen in amasa hi. Hiche Lhagao engse ho chu Lhagao gilou, vantil gilou ho chu ahin sol masa na. Chujou a chu ama hung a. Tua kahet ban nang la ina kache ding phatecha kagahil ti chu. Kagel a apa mai dan chu. Nahet lou mai thei u ja. Van Pathen chun Lord Shiva lengtenggol chu ahin pohdoh hi chu. Lord Shiva lengtenggol chu ahin pohdoh a hiche chu eiho MLA amin vang sei poh den. Khat pa kape le hung in ati chu. Akikou le nom lou chu. Ahile nop lou phat chun khonung in mi chomkhat akou in ape tan. Ti chu channou la chu athupi pen chu tu chunga dinga chu. Hia chu Pathen in masanga kona nasei banga chu gal nanei uva le ken kasatpi diu ve ti chu asat tata chu. Amasa Shiva lengtenggol athahatna chu alung lahpi ta chu. Amen. Cha chu Koubru pa jong, China pa jong ahin sol a, akhut akeng kikana, ahung song bol u chu. Na Pathen u hitai bol u hitai tia hung hilchen chu. Hallelujah. Hijeh chun kasei bang chun tu kahet bang in heleng. Ahipoi Pathen in. Amasa chu Lhagao vantil gilou ahin sol maimai bou nahi. Athu chu isan thei nadiuva. Ama hung phat le ihet thei nadiuva chu ahin sol ahin. Ahipoi hung in che khom hite tia hilchet ding chu chu. Ajeh chu Pathen ihilchet u chu katina chu ihet them dan u chu. Chapang hilai ihil u chu. Hia aseina chu vantil gilou ho khu anem pen ahi ti. Amaho chunga khu vantil ho kalhacha ho khu kasem ahi ti chu. Hiche vantil ho chunga chu nangho kachate nahiuve ahi ti chu. Hia chu idinmun u, iposition u chu hetthem lou chu. Pathen in ama bana chate ho eisem u. Abana vantil te. Anoinung pena chu hiche lhagao, ahiloule vantil gilou ho asem chu. Hia chu kasei chu me. Eiho lamkai ho. Vantil gilou kicha ho, thil kicha ho kati chu. Hilai in munai thil ho ahung jouse hi evangelist te nin ano mang ji bou chu. Eiho jong mu chu. Khat minute a chun cha nunga khat. Thil a na mat pet ta a, ano a, akasa a, chuphat na thil a hung jam ta. Ajam jou phat, thil a na lha ta. Alha jou phat na nu kisan kipah behseh a. Evangelist nu akoi a mo ka jing ahi. Nunga nu akichom in. Chutobang chun, Pathen mi kahet tiu phat chun ana boipi masa nu chu akumpi a akhut dup chet chu jing ahi. Ahitobang chu Pathen het u chu. Eihon Pathen ikihetsah vang uva chu, alhagao hoi thu uva nung lou chu la. Ami hi atenin ano ahile, jam jing ahi. Koubru pa chu ahung masatna chu ano jing lou le jam jam jing ahi chu. Nei sugenthei lou nin na Pathen u nin solai ko e ti phat na chu, ahile ipi nasei nom sem ta seisah le. Amen. Gal um ding hi. Imphal a kon na mite kikoudoh uvin. Hi asei pat lon ta chu. Aseipiu ta chu. Hiche dungjuia chu, atahtah phai a kon in mite jouse delmang a um jou phat na chu. In tahsan cheh cheh vai, kum in bel bel mu chu. Hia chu eiho ima kichom pon. Athilha kicha soh kei chu. Hine. Ahivang Pu Chongngacha, koima Pakai in hilchen u chu. Thilha chu. Nangho noi lang peh a. Hallelujah. Athum channa lang um hi chu. Keiho. Pathen chate a chungnung pen in, abana vantil te ahi. Thilha ho chu anoi pen a um ahi ti chu. Hiche hi a chu thil kicha ho. Thil kicha ho kati chu. Ajeh chu ho lamkai ho nagel doh lai kiche hen lang le. Hiche thilha ho chun amin kisem pai pai gel inte. I lhagao sumang gel inte ta kicha hi chu. Koi a ham. Imacha tha neilou chu. Amen. Hitabanga lhagao gil ho chun na atoh theilouna diuva Pathen hi koiman vantil thum kakoi ati chu. Chujoh a chu vantil ngan sol kit na chai. Amen. Camp kabolsah ahi ti chu. Chujoh a chu cherub vantil kahin sol e ti na. Jani chun Michael vantil kahin sol e ti kit. Michael vantil ati phat le chun vana galsat alamkai pa chu ta chu. Hichan geiya chu Pathen in eipeh u ahi. Hia chu hilai le kidang tah ahi. Chule chu a Pastor pan kei ECA a kon kahet tin kipah in. KBC a, KCC a, koi lang le hung man sei nom in. Kicha hi de. Ni khat na chu pastor ho lou cha. Gol ho so phe man sei ta chu. Khuda gol la hon na kou doh jou lou a le keihon kakou diu ham. Ka kho a, houin tala kabuai le koi ham ahong ding. Reverend Pastor ho KCA la koi koi kahe ti va, hita mi kha la ka kho a tala kakhai diu ahi, houin a ti ta chu. Cha chu ken khai bol bol de bol. Chomkhat hung ngai ta diu, be ta diu, ta kati bol chu. Khuti le, houin jouse kha ding. Ati hita chu. Ale loi khat ma hin. Chutia chu, Pastor Reverend ho hung a gam imu na diu va, ahung lou va ahile. Khutia lam ho hi hop som pe ta lou de. Kho che kit. Ya chu. Pastor ho hung lou va. Ahile. Houin kha dam. Hop som pe lou dam. I lo de dam. Hiche chu nangman ana gel mo. Hitia chu, ajat jat na o ana um chu. Kiti le tah tah chu. Chomkhat lai lunggel dan chu na. Amaho jeh a hung lou ahile chun. Ka gollhang lamkai ho lunghang gam ta. Hilanga gal kisat satna in lou jong jo thei thei kijo a meithal meichang kicho a kichai gam ta. Tua amaho bai ta hung diu chu. Gal jona ding ahi a hung lou ahile bol cha de ti loi mu ta. Hiche lai phat a chun Pathen, Pakai Pathen jong ahung khen nem nem in na. Sodom le Gomorrah kihal dinga Abraham in, hichea chun mi 50, mi di, mi chonpha le na hal dan, hal ponge, 40 hal ponge, 30 hal ponge, 10 hal ponge ti chu. Chutobang chun hiai Pathen jong chu, eiho dinga phat dan chu, ajo jona chun koima lamkai jong ati tapoi. Hikom muna natao uva. Lhagao mei nakonsa jing uva ahile. Amen. Muthing jouse katol mang ding. Naga kasuthing ding. Naga mu kape ding. Naho thum sanga rian jo kape ding tina lai chu. Hia chu, nilhah khat chu, ahung a. Thu nadoh tum tia chu, kadoh ta chu. Keiho thum sanga len jo hile, Manasseh country chu neipe diu ham. Manasseh Dinga hung kai poi. Ahile jan la chu, keiho thum chu UT ahin, state ni pe gon hoi, independent ni pe gon hoi, ti ding chu ma. Ahi a chan gei kihou behseh jong chu, nop kasa pon na. Ajeh chu Pakai Pathen hiche vannoi leiset a jong hi phatthei kaboh diu. Van a jong phatthei kaboh diu ahi ti hi. Hia chu Kuki chate, jo Kuki chate, hilai leiset a phatthei boh diu a. Ole van lang a itol gon u hitam, kei talou chu. Ajou in Pastor pan ahin seidoh jom in, Thuphon, Revelation, bung 16, chang 12 hi sim le hen. Hitin aseiyin, Pathen hin vantil sagi ho hi natong dia thu apeh chu. 12 vena le vantil agup channa pa thilbol chu aseiyin. Chuin vantil agupna chun Euphrates luipi asum lheng apung lhatai, apung lhatan ahile hichun, nisona lama kona hung ding leng ho dinga lampi votsa aum theina dingin, chule luipi dung tui chu akang tan ahi. Euphrates vadung kan chu asei chu na. Chun nunggel le ran, vantil chu sagi ahi ti chu. Euphrates vadung jong kang ahi ta chu. Ahile, Euphrates vadung kan jong chu sot ta. Ahile vantil asagina jong chu natohsa khat ahi ta nam. Kihe talou chu na. Euphrates vadung akan jeh a chu vantil gup bol chu akihe doh chu. Hijeh chun ivet ahile, ichan gei a hi ngai tam. Phat nunung mong mong iphah u ta chu. Hia chu jania kan sei jep bang chun America te kho banga leiset chunga sepai lang defense lama thupi tah chu 9/11 ni chun attack Al Qaeda ho loi chun attack abol uvin ahile, akichai hel un mi simsem lou amo thi jeng. Chule Israel te jong chu October tarik 7 ni chun, hubanga military powerful tah leiset chunga anasa loi a kihe chu Israel te. Chule amaho intelligence kiti, Mossad kiti ho, leiset chunga intelligence la anasa pen a kihe chu. Hijongle tarik 7 ni chun intelligence fail. Amaho army lang jong fail. Abon in akhopi sung mun 12 a hung lut uva. Nunao chapang nungah gollhang alam ho geiya chu, foreigner ho geiya chu atha man uva. Mi tamtah galhing a kai u ahi. Hia chu Pakai hung ni jong chu eiho dinga chutobang chu hiding ham. Hia chu ikigin jing u hinam. Bible chun amasan ama gam le chonphatna hol masa uvin ati. Nikhat hi katoukhomna khat a upa khat in dong. Ama gam le chonphatna hol masa kiti ipi kisei mo mo hitam. Pengthah in tina ahi. Ipengthah ahile ama gam achonphatna chu kichang hi chu na. Calvary Cross a Jesu Christan ichonsetna man u chu asah chu in kei ding ahi ti tahsan a kisan a ichan ahile ama gam le chonphatna hita chu. Hia chu mi pengthah ho chu akigongsa hi chu iti phat hung hung jongle. 9/11 tabang, October tarik 7 tabang hilou chu, ahiloule May tarik 4 a Imphal tabang hilou chu. Ipengthah teitei ding ngai. Chule tu chunga Pakai Pathen in eihoupi nau chu jan lhah jing in hung asei in. Hikoma hung itahsan a hung ho hi phatthei kaboh nahi tauve. Mi vangpha nahi nahi. Natu nacha geiya phatthei boh chang ding. Vangam geiya hung kou nakikhol u ahitai ti chu. Chuti ahile, Pengthah jong chu hahsat behseh ahile. Hilai pen hung jiji te kati nom e. Hia chu mi khat kahil chu. Ahipoi, na pengthah lou ham iti jongle, ka pengthah e nati. Na pengthah e, na pengthah lou ham kihe lou. Khuti le hilai hung jiji in. Hilou ham abai pen hi chu na. Frontline langa kache jong, kaloi ho khat Sonkhulun kiti khat jong. Chutia ham kiti chu frontline langa nava le len. Mi ana kithopi ji. Bomb akeh ni chu ama jong anung lang phep ase. Abai mu lou chu. Chutabang a mun dang na thi thei man na thei lemseh nei leiset chu hi. Hia chu eiho hi kiging jing hithei na diuva. Chutabang a phul helou va, chung va thilsoh. Ahina lou dinga chu. Akigongsa hi ngai chu. I pengthah diu. Hiti chu hahsat behseh ahile. Tua lai counseling kigong ding chu na jan hi khat vinang chu. Hilai a counseling a chu mi tamtah pengthah hin. Huhhingna neilou lai ho chun, na min u hi koma na pe uva, counseling a na jao jeng thei uva hi, chi kihong jing hi ja hi. Amen, amen. Hia chu na min u na pe uva, huhhingna na chan teitei diu ngai ahin, chule, ajo a kasei banga chu. Chutabanga chu, counseling a na jao ngap chan hi a. Ahijongle, i koma hung jiji le, ti chu kasei nom ahi je. Hinge, Pakai Pathen in ngailut dan u hi, kagel lai le, jan ka imut phat le hun ka khah lou le hun. Diabetes bei kahi jeh chun jan le hun ni le chang chun tha kache jeh chun kahung nung teng le hun ka tao jin ka kigel jin ahi. O Pathen, nei lungset uvin. Bethlehem bong in a nahung pen a, Calvary Cross a nahung lhatdoh a, kati jeh le, tua kona ka tao nung themkhat ka hap be chu. Hilai chin hulam te nahung hing vil uva. Midang in ahet pha lou chu. Mi tamtah in ahet pha lou chu. Leiset chunga lai GMF nati. GMFDI. GMS. Gospel Ministry for Disabilities India. GMSDI. GMFDI. Henge, GMFDI a nin pui u. I taona uva seitha ding ngai kasa ta chu tua kon ahi. Kuki che ding a kati. Jan ka kila chu sei thei lou chu. Nang nang da chu um thei lou chu. Hiche chu chu Kuki te. Pathen in asang penpen a eingailut nau kati ji chu. Hinge, ichai, eu namin Pakai, ithangvah ding kilom chu. Pakai Pathen lungsetna hi. Aman jong asei chu, phat dang in ahilou le mun dang hitobang kakilah poi ti chu. Khonung jong le koima chu koma kilah lou ding kahe ti chu. Alhagao a o chang ta ngailutna jal a kilah nahi. Hung jing le hen, ani sei a, aphat sa kilah si le khun. Aman eingailut nau le athusim, ilhatdoh nau thusim. Chule ilhagao ngailutna, eihon jong lhagao ngailutna jal a. Lhagao mangthai ho khosa ding thu, eihil jiu hi. Bible a kisun ho toh hung kitup chu, athusei ho hi. Hijongle Bible a kisei phat, alhing, vangam hung lhun geiya ding asei hita jongle. Tunia hi vel a Kuki chate koma ahung sei kit hi. Gel le chun mi mantam hi u chu. Pathen lungset te, Pathen nam khosa te hi u chu la. Hia chu lamkai tamtah ho loi, hethem hi hen lang hijongle. Ahilou le cha chu kagel le. Iti dan a hethem thei lou ahi do. Hia chu tua hi evangelist ho hi phabep. Kana houset thim ham jong chu. Pha sa le kaina hung thei u hi tua hi ahi che che ka. Kahethem lheh tai kati. Hia chu ihetna bulhin lou hia chu. Amaho kimo nilpia, lunghan nau kisei doh chu. Tua. Tuvang chu hiche chu louvin, tamtah kihet tah jeh ahi. Anop teitei theina diu, ama na amu chet theina diu chu kahet, ihet doh ta chu. Ajeh chu Pathen in ngailut behseh jeh uva hung a. Chule lhagao ho thusim jong iseipiu, eiho ingailut uva ilhatdoh uva chanvo phapha ipe got ho eiseipiu. Chule eiho gam thum sanga len jo kape diu ahi ti nalai. Hiche Pathen chu iti lha diu ham kati. Leiset a jong van gam a jong anung nung ijui diu ngai chu. Ajeh chu midang tamtah in la khat a chun khanglui miten vahchoi hijongle, eiho pen vahchoi te tina. Chutobang chu kageldoh nahi. Midang hon hethem louvin vahchoi ja jongle, eihon vang vahchoi jing hite kati chu. Tunia hi la them ho Jeff Pakai ho loi. Jeff Pakai hung khat ve hung jap jap jin. Phatah a hung nang lunglut tah a hung ding. La ngei ngei asemdoh phat u ta chu. Ithi nau, iman nau hijat bon la sem tauva na. Hia Pakai vahchoina isem phat uva ahitai kati chu. Hijeh chun la sem them uva la hin sem uvin lang. Sakhong u te kati chu. Hia u kei phat kanei phat a ol pen, hallelujah ti huisah ding kati ji. Hijeh chun tuni phat jong hiche la kho sa kit u tin na. Kahoulim chaina dingin Pakai vahchoi khom u tin. Ol pen, hallelujah ti ho. Hiche la kaja masat chun kasah jiu le ngai kasah behseh a. Oja Pu Chungthang hi. Chulai chu sum man jong chu atu di tam hi. Hiche la bolpa hi, koi hi kihen lang. Kei dingin 10,000 bek kipe hen lang kichoh le ti. Kagel a le di kasa mama in. Tunin jong Pakai vahchoi hi uvin. Chutobanga midang koma kiphong lou Pakai, midang vil lou Pakai Pathen in, eiho eivil u. Eiho koma kiphong, ikipanau Pakai koma phong u uvin. Tunin jong O Pakai kakipah uve, jan lha a, nahung a, ngailutna jal a. Thu chu la ning hel u chu kakipah uve Pakai. Loupina thangvahna vahchoina jouse nang kapen ahi. Kachung uva loupi jingin Pakai. Kuki Zo chate Pathen hi, hijingin. Naloupi Pakai. Kavahchoi uve. Ipi taona mang. Kipana thangvahna Pakai koma peu dingin. O loupi pen, hallelujah. Kavahchoi e, Emmanuel. Vahchoina le Lal jouse. Hallelujah, hallelujah, amen. Vannoi mihem nam jousen jong. Vantil te toh lungkhat in leng. Neilhatnau na thisan jal in. Salem tah tol a ka lengkhom. Hallelujah, hallelujah, amen. Oi, iti gil dam na lungthim. Dangkong le sapsetna ding chu. Vana lallutphu toh kijom. Lei Eden le Salem thah jong. Hallelujah, hallelujah, amen. Oi, ngailu, vannoi leiset a hibang gal le tol lai a jong, nangin nachate ngailutna jal a, van gam a ka lhagao a sochat theina dinga nahung vil u hi. He Pa, kidang in. Ka lhagao ma tha ding ni. He Pa, nam ko ka te, ki jo te. Nahung vil u hi ti ka kipah. Pana, ka lungset a thu hethem lou lai ho, hethem hi jong le. O Pakai, keiho vang ka kipah uve. Ka thangvah uve, ka vahchoi uve. Loupi dingin ka chung. Namin loupi ni, keiho dinga ka kipah uve. Loupi na thangvah na nang ka min uve. Ka chate nangma. Loupi tah na vaipoa, na noiya, na lhaning noiya, nom a um ding. Ka lungtup u hi Pakai. Ni phanin melma simsen lou a kon. Ahilou le, thilse bol thei. Ijakai man nangin jong le, nei lungset uva, tu phat na phat nom tah na chate changsen. Nangma anga, nangma houna phat, nangma vahchoina phat. Kahung nei thei jeh uvin ka kipah uve, namin loupi tah ka thangvah uve. Na chaten tu phat na, nangma ka vahchoi nau. Namin loupi tah tamsan na ka kikhop nau le. Namin theng ka kipahpi nau, nei vil nau, ka kipah nau, simsen lou kan phot nau. Hihen lang, adang ka dei ka ngai ho kan lhun nau jong le. I lungset pen u Nazareth Jesu Christa min in ka sanpeh uve. Ka kipah e. Pung khat ahung ban tan, tuhin ahi jong le, janhi a i Bible chang u, thuphon a Bible chang eipeh u ahi jeh in, achaina a, aman achaina chan ding ahin do dingin, Evangelist Pu John ana kou tin aman Bible chang thuphon doh le toh taona item toh aman phat chaina, bon te ke chaina ila le, aman ana kou tante. Phat pha eipeh uva Pa Pathen thangvahna avel in ana peu tin. Pathen in thil ijakai abol thei, i tahsan a, hetchen a, angailut kouna jah a tahsan a, nam a dinga tao koma pan hung nau jouse nabonchauvin Pakai Jesu minin kangailut nau le kajah nau salam kahin pe uve. Jan a Bible chang ipeh u chu kahin simdoh ding ahin. Hiche masang chun ijah sao hijongle, tunia athah a igeldoh diu le ikipana diuva deium kasah chu point khat le ni kahin sei ding doh nomin. Kathilsemsa ho jouse koimacha Cross a, ahilouleh kathisan in kalhatdoh kapoi. Amen. Nangho, kachate, mihemte, nangho bou kathisan a kalhatdoh nahiuve, Pathen thangvah in. Hibang gal lentah inei laitauva, gal umlou bang banga, kichatna beihel a. Amen. Kipah tah a, Pathen ibelkhom uva itao theiu hi, Pathen in kathupeh nanit uva, taona mei nasem kong uva, nataonau kasanna, aphatchetna ahi, atin Pathen thangvah in. Tampi aumin. Chuchu jah jong in ajah soh kei diu tan, tuni athah in geldoh leu hen, itaona ho hi thaset thei ahipoi ti tuni ahung kom ho avel a, kipa thu seina le tepna kahin nei ahi. Bible chang ipeh u chu simdohna hin nei kate. First Samuel bung 13, chang 1 apat 18 chan ahin, hin sim kate. First Samuel bung 12, chang 1 apat. Athupi chun Israel le Philistine gal kisat atin. Saul ahung len chan kum, akum lhingset, kikhan hitset ahitan. Israel chunga kum 2 sungin lengvai ana poi. Saul in Israel a konin pasal 3000 alhendoh in, mi 2000 chu Saul toh akikop uvin, Mikmas kiti lai le Bethel thinglhang gamsunga aum uvin, mi 1000 vang chu Jonathan toh akiloi uvin, Benjamin gamsung Gibeah khoa aum uve. Midang amoh chengse vang chu Saul in a-in lama anungsol soh keiyin, ama ama ponbuh cheh akijotsah tai. Jonathan hin Gibeah khoa toma Philistine te sepai hon khat chu akisatpin ajou tai. Hiche thu hi Philistine miten jong ajasoh tauve. Chuin Saul jong chun gamsung pumpia saki pengpul mut in agamut len hitin aseiye, Hebrew mite ngaisoh kei uvin ati. Israel mite jousen ajahdoh phat uvin Saul chun Philistine te ajou mong mong tan, asepai teu asulha tai. Chujongle Israel kiti hi Philistine mite din vetda aum lheh tai ti ahedoh tauve. Hijeh chun Israel mipi chu Saul panpi din akikou khom uvin, Gilgal a chun akikhom tauve. Philistine te chu Israel te toh kisat din mijah akisim uvin ahile, kangtalai jeng jong 30000 ahin, sakol touthem mihem 6000 alhingin, chule sepai te la atam behseh jeng uvin, twikhanglen panga nel dijat mong mong bangin aum tauve. Philistine te chu ahung kon touvun, Bethaven niso lama Mikmas kiti lai a chun ngahmun asem uvin apang tauve. Philistine ten ahin nehchin to amudoh phat uvin Israel te chu achamcham uvin songko dung pou, thinghom dung pou, songpi noi dung, hankhuh dung pou, chule twinah hom dung pouva akisel tauve. Ijeh inem itile mipi chu mihon nasatah a anehchin to jeng u ahi. Abang bang jong Jordan vadung palmun dunga ajam galkai un, Gad le Gilead gamsung lama ache tauve. Saul vang chu Gilgal a aum nalaiyin, mipi tamtah in jong ama nung chu kitihot pumpum in ajui nauve. Samuel in phat atepeh dungjui in, ni sagi sunga anga vangin Samuel la Gilgal langa ahung tapon, chuphat in mipin jong Saul chu adalhauvin akithe cheh cheh tauve. Hijeh chun Saul in jong aseiyin, pumgo thilto ding le chamna thilto ding chu kei henga hin choi jeng uvin, atin. Hitichun Saul amatah akipat in pumgo thilto atoh tai. Saul in pumgo thilto abol jou jouvin vetan, Samuel jong ahung lhung tai. Chuphat in Samuel kimutopi din Saul jong apotdoh peiyin salam agabol e. Ahin Samuel chun, ipi dinga nahiti chon hita ong, atile Saul in jong, nangma nakitepna phat dungjuiya nahung da a, mipi ma kakoma kona akithe cheh cheh jeng uva, chujongle Mikmas muna ma Philistine te galbol dinga kisimtohsa kamudoh phatna ken jong kaseiya, tua hi Philistine ten la Gilgal muna eihin nosuh jeng diu ahitan. Keiman Pakai lunglhaina taona kabol hih laiye, tia kei le kei kakiengbola pumgo thilto hi kana todoh jeng ahitai, ati. Chuphat in Samuel in jong Saul jah a chun, nangman ngolhoi tah in thil nabol tai. Pakai na Pathen in nathupeh, hiche Pakai thupeh jeng jong chu nanit tapoi. Ijeh inem itile Pakaiyin Israel te chunga nangma lenggam aphudet ding atonsot geiya aumsah ding ahitan. Chuvanga nangma lengvaipohna lenggam hi chejom jing lou ding ahitai. Pakaiyin ama lungput hethem mi khat akiholdohsa ahitan, ama chu Pakaiyin amite chunga leng chang dia alhensa ahitai. Amen. Ajeh chu nangman Pakaiyin nathupeh chu nanit tapoi, ati. Samuel jong akipatdoh paipai in Gilgal a konin Benjamin gamsunga Gibeah kho langa achetou tai. Saul chun ama panpi mipi chu asimtuh in ahile pasal 600 tobang bep ahiuve. Saul le achapa Jonathan toh, chule apanpi hon mipi chu Benjamin gamsunga Gibeah khoa aumden tauve. Philistine te vang chu Mikmas kiti laiya chun ngahmun asem uvin apang nauve. Chuin michom din Philistine te ngahmuna kon chun mihem loi thum jen ahung kijotdoh uvin, loi khat in Ophra lam ajon uvin, Sual gam langa ache uve. Loi khat ma chu Beth Horon lama ache uvin, chule loi khat kit chu gamthip langa Zeboim phaicham ga kisuhbetna gamgi lama chun akiheijun ache tauve. Hiche jan a Bible chang ipeh u chu ahin. Chule isimdoh u, Pathen in phatthei boh peh uvin tin. Lhagao gilou ho, kahin sol ho hi nahethem thei pouvin, naboi uve, ati. Hiche chu kahin solpeh kit ding ahiuve, atin. Ajeh chu dohnom jong tampi inei u hi Pathen in ahet ahin. Idem dem vang uva hi, ideh deh vang uva hi, ihet nom ho hi, mihing in koiman kihet thei lou ahi. Adem ho tahtah het nom a pang kit ahi. Jani langa message pon hung hi tam tho ahi. Ajeh chu thil ajat jat ahe nom tauvin na. Hoilai lai kho chun jong ho hung theilut nei tia hi. Mi jong ahin sol uvin, phone jong ahin bol uvin. Hinge. Atahsan lou chu amaho thu hitan tin hijongle. Atahsan jong hithei, tahsan lou jong hithei, ahivang a het nomna pa chu iboi tauvin na. Ipi thilsoh ham koiman isei thei tapouvin, keinin jong kasei thei pon. Pakai a kona hetsah nam lou a le. Hiche chu mihing koima sei thei ding um tapouvin. Akah la kagel jin, ikichehsah behseh jeh uva Pathen in ilung u jong hi ahin suboi lah lah ji hinte kati chu. Ipi nahet thei vang nau hi na ti jong hi mai thei hi na. Vetsahna, melchihna, ahilou le thil kidang ho. Khat le ni ahin sosah jin. Masangin thingphung lentah jong ana lhu in. Iboipi lheh jeng uvin. Imelma ho ti, eiho ti. Iboi lah lah jeng uvin. Sung ho bang ahung keh na hile. Ipi hita ding ham ti chu iboi nau ahi. Vacha lom lom a hung leng ho, phai sung nunga. Hiche ho bang chu ilung u adong in. Chule, sungnu lang gamgi langa chun asot thim tan. Nasatah a kikaptona um lai chun, ahsi tabang ahung kijot a leng ahin mu kit uvin. Hicheng chu khutcheng in ahin dong uvin. Vannoi leiset a koimacha answer bol umlou e. Adonbut thei ding koima kium pon. Chulai a kadong tauvin ahile. Amahon jong, keihon jong kahepouve, hiche ho keihon natoh nahipoi ti kit uvin, van thil kilou ho chun. Na Pathen kilou uvin, atiuvin. Hiche phat chun taona kamang khom uvin aum sese chun. Kahin doh uva le Pathen in donbutna ahin pe. Hiche hi kavantil ho kahin solpeh uvin. Galmun dunga jong kavantil teuvin naumpi nauve ti aphotchenna ahi. Hallelujah. Hiche a chu kihepan ahi. Hiche vetsahna melchihna chu kahin vetsah nahiuve ti. Ahinla tunia hi igeldoh diuva kadei khat chu ipi ham tile, thil kidang ho kahin bol tengle, hiche ho chu nalunglut peh uvin, nahet nom uvin, hipa nasoh uvin. Hiche ho chu kei dinga imacha ahipoi ti chu. Thil kidang bol ho kei a dinga imacha ahipoi ti chu. Hiche sanga thupi jo chu hiche lai muna, onem a ko chang tah. Koima nam jong chang khalou, soh jong ana soh khalou, ahung lhung kit a jong soh kit talou ding. Hiche laiya ochang tah a, hiche nanam mite, nangho nam mite ngailutna ochang a kahung vil pa hi, hole nati kit pouve. Athupi jo pa hi nakhohsah pouvin. Hiche thil kidang kabol ho chu, Naboipi uvin, nalungthim pumpi naseng uve ti chu. Dihchet ahi na. Pathen in thil kidang neo khat ahin bol a la khat ti tah eiboipi uva. Hilanga min akamchang tah a thu ihil uva, ikou uva. Hiche hi adem toh, ahilou le asei boina ding lai chu kihol thotho a boipi ngen kihi ahi. Na tunin Pathen jal in, jal hai na. Mi khat kana kou uvin tun asang asang in nakikhom tauve, atia le. Namasal uve ti nahi na, Pathen thangvah in na. Hichun Pathen in jong nataona ho le, ahilou le atahsan ho jong nakibe uvin, nanam sung u, gam sung, na mission u hi, kangansena kin u hi nachalna uve ati. Pathen thangvah in na. Chule mabana jong, thanom tah a ipan uva. Hiche lai mun a galsat kahi ti isuhmil lou diu ahi. Tua muthim ho bang chu eihon akah kehna ding manchah inei pouvin. Hiche lai mun a mitlhi longa itaonau chun ahin suhkeh ding, ahin suhvah ding ahi bouvin. Tun jong hiche muthim thangkhalna chunga um ho chu nasuvah pan tauve, tin Pathen thangvah in. Hitia hi hetthei changa Pathen a-o a eipui u ahin. Nam vangpha chungnung ihiuve. Nam dang hon, nam neocha namu jongle kei a dinga kalhendoh nam mite nahi tauve. Pathen thangvah in na. Vangpha vang uvin. Hiche chu, janhi Bible changpi ho simdohna le Pathen loupina ho khat le ni kahin seidoh na chan chu hintin. Tua hi vantil gilou ho kahin sol ding tin aphat atep lou le koiman kisei thei kit lou. Tuchan a aphat ihet nailou u hin na. Hiche jong hi ilo diu ham kalung akam lheh jingin. Ahita mo ngai nga diu tam. Ahilou le ipi ti signal kipe diu ham ti jeh kihoutohna khat nei utin na. Tua hi le phat achaina hung kit ahitan. Hiche chu ipi ti ding ham ajou le na. Abol ding dan khat eiho. Kithim houtohna khat nei utin. Hei, akiti le, ahung nom nom in del theina diu na. Hichu hintin, chulai hetsahna khat vang chom tei ding ikinep nau hin. Kei phat ichan chu hitan tin. Tuni taona item hin la ho jong. Evangelist pu hin, chule pastor ho hin, lamkai pu, pu PS ahin, nomtah in lamkai uvin, amaho chunga jong Pakai min in kipa thu isei uvin. Item tampi taona in nei tauvin. Tun achaina dingin mipi talouvin, evangelist nu in, kipa thu seina phat chai taona in neipi uvin tin, asei nom phat le niam jong la hin sei tin, kei phat chan chu tante, kakipah e. Ka kel mo chom chom kan kibua ka va le le. Oi mo mo ke da le. Ta lo ta kong to lo ka kiang kan kimu la. Sandal chom chom kan kibu. Ka kipah e Pathen apha in. Tuni jong i tao khom kit uvin. Mi hijat ten mitlhi sian u cha thon hilou ding ahi ti hi. Kinep nau in Pakai kitepna thon ngai lou chun. Na mitlhi u avah nalai, hiche mei jing ho siam ho ding ati in. Boina thum hung lhung ding, thim chit um e tin tun. Khat chun na siam ho pan tauvin ni kivah ne ti in. Jang ha chu seidoh hen ati khat ama hi chu. Ka seidoh ding bata. Tua hi, i gamsung hoilai ham khat hi. Hung boi ding, ti chu thuthang khat in ja diu hung um ve. Hiche chu linglauna dei poi na. Ipi jeh ham tile Pathen ho aja ja vanga toh thanghoina nei a Pathen dem hi dimset. Duty post dunga tuma lamin jong eiho mi lung nga ha lung li ham ahung ni chun, nilhah chu thuphong um ahin. Duty post mun langa mi thum le li atou khom uvin. Toh thanghoina nei nei ve ti. Nilhah teng le ka mit ka sin ding, ka hung kisai ding, ka mit kan sin ding, sin khulam te nam pa tabang a ho ka hung um ding, mipin nan het diu ahi ti. Vangset um tah chun. Ken jong ka bol thei, nilhah le kan bol ding ahi ti. Akoma tabang chun ka phoh le kisei ngai poi ka tiu le. Nilhah na bol pai pai tan atin. Koi ham chu vang kisei ta pon tin na. Hitabang a chu toh thanghoina nei um in. Tun ka jong cycle langa phone ahung in ka sei le. Haosa khat in phone in. Hilanga haosa ho mitlhi longa, amu chin uva taova kap gam ahi tauvin. Nangho ipi dinga langa toh thanghoina toh nopna nanei u ham. Kap ho hin. Kei phone in phone i kihou diu ahi katin. Hilanga ami hung ho, lamkai haosa hung ho chu totna nei uva. Kopru pa ho a che na chin hulam lhagao te to tha hoi na nei tan. Hiche Pathen thuphon kathei nom hi kasol doh uvin ati chu. Ami che che hiu chu Pakai mi hot anei lou pi chu. Ama doudal te le athing lou tia chu Pathen in ahe. Ipi dinga khamthei puma kakoma hung kun ham? Ipi dinga amaho kiletsahna len jo a kei aneo a ikoi a thudoh anei nom ham? Ipi dinga gamsung mite in Pathen ataitom uva toh tha hoina nei uva. Hiche nam mite chu thingphung a ga lou uva, kin kaphung ji e. Amen. Amen. Gamsung tan kihou jong, kakihou lah lah uvin ahung ho jong. Jan han abah la chan katou uvin naote ho. Lunggil tah in Pathen kabel uvin kakipah lheh jeng e. Hia chu khat le ni kisih jong le Pakai in ajah nom ahi. Na. Ama amaho lah chu Pathen hoitah bel de inel hi ve kati le nung jam jong um kit uvin akhoh poi Pathen in ahe nan. Amihing lunggel a thil ve ho chun nikhat jong avet hoi lou ding ahi. Kei jong mihing kahi in na. Nabuni adih poi, natou dan adih poi, nache dan adih poi, kati thei lou le mihing kahi lou. Hichu nangaidan le nang thu hi jeng. Hichun tunin mi hijat te ikah khom a, itao khom a, Pathen athona koi lou ding ahi. Ham vantil gilou thum kahin sol ding ti hi. Kei gel dan chu lamkai ho khat le nin doh nom sese nadoh u, nadoh na diu van sei lou hin tin chule, adem dem a hethem lou ho chu, amaho bou hi hung hen lang, eiho hi kihung da hen lang. Ahethem lou ho chu hung hen lang, nangho hi kahou nai vang kaipi nem tin hung dong le kati chu. Aseipi di chu. Pathen chu mun theng a um a theng ahin. Amen. Ahile iboinau hi, abul a kipat u ngai chu imite. Pathen thu isei ding u le, Revelation Bible chang u koiman atam sei lou chu. Thuphon khu kiphang ngam lou chu, kichat lou chu. Kisim khel le, ajou le, ta kichat nalai a, Pathen thu sei uva Bible jouse khu chepi uva, thuphon khu akhah chah hi um nalai. Ipi hilou nau khat. Gamdang a sapte kolte khun Revelation bou ajah uva thu sei. Eiho langa chu Psalm jah ding. Nute keme le Proverb jah ding. Proverb le Psalm a hi mathah den diu ta. Matthew ma jong kikhel lou hi bang. Hetna lhahsam jeh le kasei ji chu. Angol pen a neimu vang mi ngol mong mong nalai kati. Ikidam ikisei si nau jong e, kajah kah jong kho kha he kati. Imacha hilou piu chu, ichinau ihetnau ikipuihoi na mong mong ngai. ABC a jeng ngap te he popo la Manipur kum 10 beh kaphung u. Na, kati chu ho la ngai hin koiman lheng la kapu le kati jeng kho te bou kahet jeh a kaboi ahi. Iboi dan dan u chu ta jong Pathen kisei kisei jenga a Satan chu itobang natoh thei ipi tia, Satan chu koi sem a, Satan chun ipi abol thei a, Pathen le Satan kikah ipi um a, Pathen in Satan chu ilo thei em ti jong akhol umlou, Satan itile seidoh hih vo ti ti ngan chang. Ahile Pakai, Pakai, Pathen lhagao tiva jingkah sa hoi ni kai uva. Hoina chu hilai a houbung in dan a jipa chu iga suhbulhit uva. A Bible a Pathen houna, lhagao theng toh kimatjopna, kikhotjopna um talou jeh a, hun sung jong go gamai tan. Itin na hana hoina thusei a kache chu. Idang got pen a, nisa sat pen a, idang got ho kabah chu le. Hiva thu kisei a, itao tao a, hoina igache chu. Ipi ti sei da. Hekit u le makit ve to. Alup le mata ve to ti kasei. Ipi ham um chu. Lai sa le. Amu kau khat cha kamu le. Ai, chi kala chi kisa lou. Nei kau ka kiti le. Hei, hei, hei. Ka sei pi pen ma tang leng ta pha ti le ni chu. Ai tia chu chi achat lou te nga nai kiham. Tuni han thilha kan man uvin ko pru te mi khat an bol uvin kan man uvin. Ginchat lou ba kau ni ong kan man ma kiti le. He bang chin khun thilha ho kati chun he ma ti le lu, thilha thu jong kisei thei lou pi. Ahivanga chu i melmau, Satan hi ti va, alunga lunga lou thilha chu, i kichat dan dan chu pem khat kibang. Ima i neo lai nu ten thilha thu siman sa lou ka kon men, gama thilha nu ka mu nai song chunga to de le. Kingai nom chu. Ahivanga chu ngai pem, a thilha thu chu i sei le. I kichat na hu kingai nom soh kei ve to. Ata a kicha jouse in langa ho ngai nom pi na pang. Yau nem chin khun te nang chu na pha mo. Ipi sei na mo na het na mo. Na het nom da hung tong te kai ko puru ho wa ti ki hung da ham ti. Apollo chu ahepa nan sei banga, Lord Shiva na thanei na ting bua. Hiche an choi mi chu gimnei ahi chu. Tun bang na hekhen thei tan kisei mo le, hekhen thei ta vin. Hilai leitol a hung kumlha ting bua an choi ahi. I chapau hi veranda hi lum hi a. Heno ati chu um chap jing. Ka vetna ka thol ama hi ham ta lou. Insunga ka dop lut ham le. Heno tu chun. Van a hung gingin agimnei. Lenna sang khat a ging e ti chu. Pon vam a hitin akijil in chol tabang hin akhut na chun silver color hoitah khat tenggol achoi in. Praise the Lord. Vantil min hiti hin akhut lang khat khat na thuh hon in. Praise the Lord. Vantil min la hin akhut lang khat khat in athuh hon in. Ati chu, abana sila ama hin. Hello, hello, ati. Cha hi kei jong ka tao hon a, ka mat pai pai hon le. Athilha pa chu kiphong ta chu. Hiche mihing kan ja pa hi, imacha hepoi e. Na vantil u nin in lenpi hon a. Chu sunga in lenlutpi hon a. Ama sunga in lenlutpi. Vantil ten jong khu, na hon vang mu thei pon na tina jou la damlou an pu phat na thilha vop na ti ho khu vetsah ding imu diu le. Thilha jong iphah lou piu chu na chuti kichat na chuti noise vang a. Kaodoi ho ka man le lai kili uva, vantil thum a me ti khat in chamjam a chun ni hiti na lha chet ma me ti ji chu. Ka mat jou chu. Na ko he kin ka ngai mo me hin dong ji ji hon na ta. Ni ka hana chu ka to an na mi thum langin. Vantil me ti live chu ve leu chu ve ngam hi ve ta. Ani hon ve ni thum kia jong le ni mu ka hi ve. I pum mu thei hi ve. Vantil ho me ti chu thilha ho na het vai ho ni het lou pi va. Ai va la chu. Pakai Lhagao Theng ni hin sot be le lungthim vai feel u chu. Lhagao Theng ho me ti tahsan u chu. I ho ai jia chu. Vantil ho chu Lhagao pu khat akicha. Hia chu chi Satan le Pathen kikah i bui bui jong hi kida am da. Hiche tenggol an choi a chu na gamsung uva. Na deisah tah hon le, nampi na dei, MLA khat na me ti chu milen khat. Amen. Ai chi pa chu chi tenggol hi ka pe a le, tu chung gal sung seh seh a jong hi, chule na gamsung seh hilou. Gamdang a, vannoi pumpi vaipo ho chunga jong khu, kichatna nei diu, vaihop theina nei diu, hiche leng tenggol hi. Akidang a, kidang he ti chu. Tua Hindustan a, alenpen pan, ajah jing le, akhulum jing le, adei jing tenggol chun. Hichu vantil min, na Pathen u na lhohdoh sa. Hichu nam mite angailu ja, thanei na nei uvin ta tenggol tha a in sol ve. Amen. Ahile tenggol chu pi dinga. Oh, ka kipah behseh te son, hon pu lim in ka tao ve ti le. Ka deisah pen MLA pa hiche chan ding chu ka ngaito le. Bu jong ka ne tapoi ka kipah behseh. Pakai, nei choidoh sah pi hi be vin la. Hiche thaneina chu nam min het kham lou te chu vannoi het ka hi diu ta chu. Achoi thei ding chu mi jouse um lou chu. Ahivangin ama in. Ka pe ding pa hi, na deisah lheh uvin, kou uvin ne. Ahivanga hung lou ding. Hung lou ding ati phat na chu ka lunghang a. Haosa ho kama he pu PS phone uvin akousah. Ahilou le gari la uvin nang nu ti ho hin toldoh ta uvin le, pi tete u te kati. Aga chiu le nom talou pi. Mi khat toh na kihou a, akihoupi pa chun jou le na chin na te ta thu ahet masat phat na chu houpi ta chu. Hou lhacha khat. Ahile, hung nui ta chu ka seisa hi lam. Kou uvin ahivanga hung lou ding chu tenggol hi. Hiti bol hon jong achoi thei lou ding. Hiche thaneina tenggol, leng tenggol tabang. Vannoi vaihop theina tenggol ahi jeh chun. Taovin na kin ka pe nom khat amin na hon. Pe da lang na lhao se ding. Na kipal lou ding jeh uva chu. Na nom u le ta ka pe pi got na hin. Akhuti lou le kin khat ka he. Ka het jouse u min ka jil lhah u le. Ginchat lou be te la khat chu na khat pa min chun sei a. Ama. Delhi a um hi a, pet pet na hung leng a. Tua hi pastor khat koma taona ka kimansah ding. Pastor pa chun taona manpi a le, chi hi na ti ding, hung talou ding ahin. Pastor pa chu kin hin control ta ding ahi. Amen. Lai ka tao. Ada taona ka man uva hi, ka mansah uva hi. Pastor pa chu ama taopi dinga hung lai tan lampia accident a ka bol in. Vantil gilou a khat kasol in accident abol in, akisukha pon a gari jong silou ama jong pap lou. Accident ahi phat chun in langa kihe ta. Tua hiche kikah chu ama jong kipat doh le. Akidan a kidan chu chi hin sei pat dang ka ngah thei lou ding. Thil a thusim sei le na ngai nom thei. Acha hi, hepa nan sei ging phat na chu, ipi hin niu le sei nange kati a, hepa nan sei chu kan be hi chu. Ama jong khangtou val ta chu. Ken na ka hiam na tu ta hi ve ta. Ajo jo ni le ama jong ko puru lo siva an mat di ta chu. Ala cha chu pastor pa hi Thanglal koma phone bol him him doh ko langa mi apui mam kati ba. Ka loi te phone ka bol sau le. Accident kai ve taona nin ko. Amen. Ala nga ke ha masata. Na thi lou bol a phai. Na thi lou bol a gim nan nei na ka. Ai cha hung ding pa chu suboi ko chu pastor pa chu. Ale aga stop ma accident ka bol chu vantil ho helou pi chu. Lhagao gilou khat ka sol in accident ka bol sa. Amen. Anu lhagao gilou chu ipi a ni ya bana chu ti kicha na. Hepa na num num na ja hi bou chu. Eiho khoi kha dinga phal nei sa ham. Pathen thu ta kitoh lou a na ma, na chunga pa lunghan na lhun ding le, lhagao gilou a chu na hung toh hi chu me. Amen. Vantil hon na hung suboi ji nei sa u ham. Apha na pha tong te na si si tong. Hiti chu kihakhang thei a, hiti kiphun phun a. Ada sa sa ko puru ni ho sa ko nong chu. Hiti sa chu na thusim chu ni dong ta. Leng ijat mo vai ijat ti kivaipo va. Pi lam pha ho chu ti na man va. Ta jong khu koi um a. Koi ho ta ja ka het man chu mo ka ma ko na. Amen. Thusim ka jih ni chu lekha ka jih ni chu ni ka te. Thilha ho kai hon louvin thilha te thusim ka het. Eiho sanga neo ta lol ka mi hon a ka seisa hon chu. Seitan a boi mi nam chan u sei lo ta. No na lim pin koi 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 phalou. Tu ma tua video sem nong chu a kini nei pan ken umpi tang atin ka sol ta ve. A kini pan ana ve ven adam sunga ka dalha lou diu hin. Na tahsan la ko ho dong ji ji ve ne. Ka doh jiu le bui ji e tu. Ka kitaodam sa kin tha ka nei kati lou. Nazareth Jesu mina chiva ahunga ngaidam athum pa ka dam lou. Amen. America ka thum jong le dam lou ding. Amen. Berlin a ka thum jong le dam lou ding. A video polpi pa wan ko leng ko mang ko ma ka thum jong le dam lou ding. Nazareth Jesu masanga kun ka dam lou ding. Amen. Ka kipapi hilou chu dam lou ding. Ajeh chu ka taopi a sunga thilha. Ko puru te kana nodoh pia, kana tao pia, lhagup ka um pia. Damsel a in lam a jut hi a. Ana ngai ngai banga na ta. Eiho taona lhasam ji lou, pasal kilou doh. Thempu pan, mo dunga thempu pan an sei ta. Keiho ka kitho va kan bol lou ya ta kam cham ta an kisei doh ta. Ipi danga ko puru thilha na dem dama, thempu ho te kivop na jong nang ho lhacha ka hi a. Thilha su nei bou chu me. Ei kiphin doh na hoi lou da ka lung ahang. Keiho ka phang te ka kila. One three kai chu. Ka lung ahang ahang ka. Ni lou pi. Tung kan gol lang ka lung kitao se ni. Taona ka kimansah na tao dam pin. Sia na henu ve ti nei le he va ki um. Na henu na la ro sa to ipi nang bol ham. I jou jou hi ja ka mu ta chu. Taona man pia nang hi sia nam tai. Akhat pa chu lunga kicha bi sa, iti kom ham ka he he. Siam chu na mu thei lou ding, na het lou ding chu, thilha mama khat kidong lou vang hen tin, einin kihe thei lou pi chu. Khat jong ka het kha nai lou. Taona man pia, a taona man Jesu min na, Jesu jong tama tam chu. Nazareth Jesu min a taova, doi thilha jong thu a, kei si te kau te ka he ti le, do a, Cha chu, na dalha, i doh kalsi, kiphun kalsi chu dalha lou tim lou. I o sanga din hilou pia thilha ho. I khat nu jung khat jong athu jou ya, bon jong ngai e, hitai bol jong la thu jou hi ve. Hiche ho chu, khat chu khat ma si a nam tan, a kang khat nen kichoi ding, uicha vam khat nen kihol ding. 770 na chu. Hichu hoi bolna lama chu tulai tah i pui gam u ta chu. I kong uva jan talai kikivei mu lang uva o lou pipi in hallelujah kisa chu. Hoilang Pathen in aja ta kei da. Pathen a hi le hi cha khen Satan a hi le hi cha. Kati chu taona ma ho Pathen thusei le ti khun mi hiam hi pen kati. Hoilang a mi lhagao sia mom lou ti ti na he nam kati chu. Ahijeh chun naho tabang a chu kei nung i gel jiuva le in dem jiuva ka ma. Koima cha lhagao get mama khu get a kikha kal si pi mam jong kihe lou pi chu. Imacha mu thei um lou piu chu. Imacha het thei um lou piu chu. Pathen le Satan in bou he. Hiche kikah chu thima Pathen jong chu chan cha khat a bol a. Atah chu sopiu Damlal chun message in thot kit chu. Atha tha hin talou, ni pira ngai ngai nan talou hang a. Pakai sei di chun seipi chu. Hiti ding khat ti ding gal jong ti le tan thip le tan ka jo sa le tan na khu ti lu ta atha be be. Anu gampa ma missionary ho Damlal ho loi jong ka lungset a hin ti le ti chu. Pakai koma ho lhacha jong le atou thei lou na. Lo sunga nong lut hi va le het lou pi. Pon ni na ti chu. Lungtho ne ho jong kitou thei lou. Nom lou ki chu. Ajipa pastor, ajinu pistol jong het cha. Abai hat lou. Ti pon na kitou thei lou pi. Ajipa mi tason, ajinu mi tasun jong kitam. Na, ajipa pastor, ajinu pistol. Siat ni bou. Ajinu evangelist, ajipa evan va mang jong tam. Pathen in mi ahet chil le le. Hia chu lhagao bu ho chungchang in ha lungdon hi vin a, na het khan ding la na nuija di bou chu. Hepa jong het khan phat na nuija. Nikhat ni a chi ding ko dan le phatthei. Phatthei nei bou vin ang chi to. Ama ta han ki ta ta chapang dan dan a chu ka bol le chu. Te pu pi asi. Ken na ho phatthei bol na ding tha ka nei poi na Pathen mo he. A ke wa lo ya ka na ho di ni jiu bo. Ni hoi mo na hoi mo na ni. Ni ka ni Bible chang i sei piu ko Pathen Lhagao Theng in ka hai pang do. Pastor Thanglian hin. Ba, Bible chang jui pi tai. Ka khat pa pi Bible mo. A kyo boi lo mi. Lana Reverend Jang sei mo ma. Reverend sei boi. Timing hi pung 7 phai pung 8 hin bol ta hin ne. Pung 8 la le i mu so ji ta. Na hung de na hung ma. Kami ja mo mo chu. Pathen thu pha na chu min Pakai o hi chu na. Pakai o tin tin na gim nei dan dan chu ti pim lo chu. Ni pia mi ho houbung a lamkai kha. Nute lamkai kha ni mana chu boi zo lo mo chu mo ti. I lung ya roi Pathen ni vele nui jan ta ka ti chu. I mol dan dan u na. Chi ka po pi lo mo hung nia a pastor so. Ka po pi lo mo hung si si cha po na. A to va chu ima sei lou. So, pastor, pastor no mo ke si. A vet no mo ke, de ka no dau ke. A tahsan he, a tahsan he. Che pa ho na tahsan ta ko ke hi chu. Ai, pastor pa tao na ma nang kikhu le na na thei da ke ya ka ti. Ko ja pi ke hi gam ngai ba hung ka hi chu. Na gam ngai lu chu Pathen kipah helou chu. Pathen thacha nei na na thei da le kikhol tang ka ti le. I jong hi ba sei sei. Lunghang thim ta ta lo lo. Adang ho ta to le mi. Tu ja koi ho to wa tu phun lo cho. Wa sang pa sa ko ke. Chi pa na tahsan poi. A mihing lunggel na sangin. A mihing lunggel na ei he ka gui ta thei da ke ta cho. Ai cha cho. Taona kan man lo le. Ahung kisi vang hung tao le. Ka lhai doh gang chala. Ka theng gang chala. Ka man ke ko thi ngang va lu le cho. Ai cha kan to sa. Ka hung tao le. Ano, mama ho, mi a ho, e a, chu mi ke koi di la. Papa vom ko hi jong chu. Kita mi ko. Pastor Paotinggen, ana kimu tete dia, kipa ke ve ta. Ahung ka chu, panai holna, papa, papa vom, avom thim khat na mu ji, avom bang mu ji, chu pa ta chu. O Pakai, gam ka ngai ve, ka gam hu ka it talou, Pathen, ka ta. Ami adang hon, ka gam pumpi u ka chan diu hile kei hinkho na tan ati. Amen. Na. Amen. Heojang boi chun, ka gam pumpi u Kangpokpi gam ka chan diu va, na suhmang ding ahile. Galmi te ahung kol uva le ni nga sunga suhmang ding ati chu. Amen. Hiche chu ahile Pakai kei chonset jeh kei lhendal jeh le, ka nam pumpi mansang kei thi tang ati le ama kap lha thei talou kon ta chu. Ka jut u chu. Ka jut, aphasam ka jut hiu na. Hiche chu Pakai le lung ahei chu la Pathen. Pathen a lung ahei ta. Pastor pa chunga chu lung ahei lou. Ala cha hi, gift an ho mai pastor pa lung ape ta. Ka thu na im lou ding, na pohdoh ding. Lhagao mang man dingin kipan tan, na gam sunga lhagao mang atam in, na houbunga lhagao mang atam val tai. Gift ape ta. Nilhah langa che ding kon uva hi hunga an kihei mil kit. Oi pi, oi pi ta. Ipi a ka ding. Jingkah ei pi chu i hitai mo ka hai hita chu. Tu jing sanga. Pathen thuphon ei pi chu i hitai mo ka hai hita chu. Lhagao mang na man ding. Lhagao mang atam tai. Ka thu na mu hi po na ti chu la ka ti le. He ka cho kei chu gam ngan gam ngan ka boipi chu. Gam ngan gam ngan ka boipi jeh a chu, he ka cho ka hai me le ta chu. Ka kipei oi pi tun vang kichin ta nge. A chi ding kona chu gift a kihei gen. A chu lesson tampi peu jo na. A tuna lo atam jon minthanna ding. Kei tao ja um he ti tabang. Amna piang di chu, asai, asai ti di chu. A lhagao bu hina ka kona na. Pakai in ipi aseisah nom am, hiche chu kitup tah hung sei di chu. Janin phai sunga, vantil gilou ho. Akini nei pa, ahilou le, kikhat nei pa ka thi hon. Leikai khat a chun ka kidalsah uvin, mi gup athin, mi get hospital a lhung uvin. Achea thi ho lhagao chu keiho koma hungin, alhom jep in, ka lengpa uvin na. Lhom asa jep in, tai mi 400 lah ding in. Hiche chu keiho gal a ija Pakai lunghang behseh a ka lahsah hilou pi chu. Chance chu. Satan jong lhagao a kihol phat, Pathen jong lhagao a kihol phat kichu chu. Atahsan ho lhagao chu thi jongle Pakai kom che ding. Atahsan lou lhagao chu thilha Satan koma che ding. Damuna. Ana damuna lamkai ho chu kipah lou ding, amaho koma che ding chu. Eiho a chu Pakai koma che ding ila, amaho hi thanom lou piu chu. Athi, thi lung lah sanga, aninga, houna tong khat lhep lha ti bou ka lung uva me. Mi khat ka lhep lha u le, keiho dinga chu chu kafi e. Tampi na thi uva, lhagao Pakai koma che thotho u, keiho dingin atong khi e. Pathen thangvah tang no. Pathen thangvah tang. Nangho lhagao ka la ding keiho dingin phatchomna um lou ding ati chu. Hilang ho lhagao ka hung phat le. Kipah chu la nui siu jeng. Tuna la sei be ta jeng ti. Khat ni la chu thuphon kikah chu hung asei. Tai lung 400 kan la ding nan het diu ahi. Keiho ni kap hi ka mo la mo kithet diu ham kit. Tu jan a jong kijan kap mo khat ni la jong. Jan ni masa nia chu kok ta na sana kitel u chu. Hiche chu report chu Pathen jal a kimu mu jing. Hia chu lung 400 val a la be gun nalai chu la tu chung gal a hi mo lung khu. 400 chu chi la lengpa koma chu chi di chu la lhagao. Eiho chu itobanga lungthim se kei a mo a ha thia chu kipah di lou pi chu. Amo lung mihing chu. Kihuhdoh na Pathen hou ta ve le ta ka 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 jing. I nung chu la mei thong chu supi chu la ka. Amo jouse lhagao mopohna hui ho khu nam chu me. Athi le kimo papa jong chu na. Dihlou kei khat chu. Ani that dinga ho chu la ko athi dinga ho thi ta vin te. Athu mong mong chu kati. Pengthah lou a thi diu chu dam dan dan chu dam un thi diu kei diu ta. Kihet lou le ta jong hi i noi vang kun gam diu ta. Pakaiyin gam tumin peuva, chamna sem jou ni le, hiche te Pathen hi itobang ham ati uva, inu hi vang hung pon ding. Amen. Tua jong, tua jong ka taopi pi jong, tukin Pathen ka housa jong, hei ka room a konga hung veng khat um chu. Ka genthei dan u ti chu. Baptize, Delhi a baptize hung chang, an ko ke. Hindu hon mo masa ngan Christian ho ka genthei ding san ve. Kon ka kikha khum uvin, ka kituh to uvin, aging lou ten ka tao ji ve. Ahivangin athina jao vang kati le, akidang e. Christian Pathen ho, ka houin ho i hal hah pe vangin athi kam hi pe. Satan ho dinga kana lou, ahi a cha hin ko la lou chu. Na ipi kana lou ma, mi van gam a che ta diu a tahsan sese. Hia chu lunggil tah a bol lhagao huhhing a ma, i noi va hung kun diu chu, i ho, i mu masa diu a han jo. Na, i tao diu chu, Pakai ni hu khat te. Na Pathen u ko ham ni hil uvin ta, lai nan kila va, hung kun lheh lhu diu ko. Amen. Sip seina ho toh ka kihe ni va, kan jo phat na ko na, hung kun va. Ngaidam a kithum a ka lunghang ngai ta ka dim jang ke. Tu chu bam na mai khau si. No chi ju ho, Pathen a ho ama u. Railway station a va thang Pathen a ho ama u. I he u ta chu, kam na pa chu kir hi chu, i panpi chu. O na ka hung ding. A proof hin pe ve na ti ta. Lieutenant Colonel sahab khat min tin. बेटी तुम कहाँ के है? मैं मणिपुर का कुकी हूँ kati. Kuki क्या होता है ta? एक लेफ्टिनेंट कर्नल साहब होते हुए कुकी नहीं मालूम है। क्या सोच रहा है? मैं कुकी हूँ। कुकी मिठाई तो नहीं है ta, nui chu. Kuki het lou chu. Tu chu ngai ha het na het diu ta. Ipi ti dan a chan ge hi thu na thu no ham ta. I het nau point chu hin sei san kati. No chu jo ho. Pathen helou ho, meiya kihal li go ho, jo pari am ho, ka chop khom va, Pathen thu kahil va, van ka chop va, bu ka neh sah va, akipa va, o loupi pen ati phat va chu, ama o chu. Ama nau point an sei le meaningless. Lieutenant Colonel sahab pa na khot akiso. इन बहन को पल में कुछ नहीं कहूंगा। ये सही इंसान है, अच्छी इंसान है। इसने गिरे हुए लोग को उठाया, बीमार लोग को चंगाई दिया, तो बड़ा काम किया। हिंदुस्तान के लिए बहुत अच्छी काम किया, ti ta chu. Aman, apale kiso le, abana, ai ta pa ho si si cha jao cha. Ai ta chu ka kiang ong tham te ka lua ai ta ka lu. Ai ka jit kem ta ai ta ka. Ki sa ta. Hichu la, i jouna, i hilouna, i kihe jong le, khovah banga i phongdoh le Pathen. Ken ka bol chu Hindustan a dinga pha ka bol chu la. Railway station a vah no chi jo ho Pathen ka housa. Meiya kihal li go ho Pathen ka housa. Anu papa kin na tu ho Pathen a hou pha ba chamna nei u ta chu la. Hindustan a dinga na ka toh he CM le hin report hin pe uvin kati le. Jadu a bol in, hiti tin a bol in tiu le. No an sunga mi jat na ngon ta vam ti le ma. Atiu le sei le lo pha na, a ban ho se na. Ka chang i panpi dem lou ja chu, na lou chu, i panpi dem na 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 di chu. Hitabanga chu hilou a i kihe diu le kipa di bou. Tuna chu kisei sin ho tham tham e, agu a vei che sanga, ma jong ka lian he. Thupi he. Pathen na ha toi to diu. Lhagao bol le bol lou jong het diu. Lhagao mang jong i mat diu. Pathen jong het ngai, Satan jong het ngai chu. Amo lhagao ka mat di ti mo le pi ka bol vam. Jam ti le ka kisuto va kiho cha pa mi. Hilai colony a thilha natong chu kibang lou chu. Koi pen ham ka kan jiu tu jam mai. Ka tao va. Thangneo ho le ni hil vin, ni hil vin ata. Kihil le chu loi in houbung phuna nei diu ya. Ka hil mo le. Hiche lai venga lhagao dihlou. Hiche kithatona um jeng khat pa lol chan a va fencing an tun chu. Tu chu ngan bol va chu chu kopiu hin ta ka. Ijat jeh a ipi jeh a kitham ti le butchery a chu 100 a khat jeh a loi pa loi tanga fencing a tun. 100 jeh a kitham. Hilai veng kan bulu diu chu nom chu la. Ka khovah kei va, veng chu ka um khovah kei va. Keiho na pana ka um chu ni thei va. Ka um uva ka kan uva ka san tau va. Jingkah breakfast ka neh chai uva ka chiu chu. Numei te si khat in a in kot hana in a lamto masat pen u. Pathen thu pha kan sei pha pha a ngai ngon ta. Amau chu te a tu a cha te in thum in Pathen a hung pai pai ta. Praise the Lord. Hallelujah. Dan lou a kilut ngai lou, Satan lang hana hangsan chu. Achu chu lang a hon pastor hon jan ho kinu na doi a bol he ti kin. Jesu mina Nazareth Jesu mina kikan ji hi chu. Praise the Lord. Hiche Mahor colony chu na lut teng le, ipi lhagao min na tam, Pathen in na hetsah thei chu. Amen. Ahi chu imacha jam la ta chu Sunday ni le, Sangkhol hoi kia, kia ta sang kibua pon ve, kum lhung kia hoi pin pin kibua, hoi insunga cha i u in ku cha smart pin ni ka hi le, lhagao chang dan a kigel te bo. Hia vai chong a hun kai nom lou. A vai chong hi lam ka lam vai ka mo ta chu pon ve jan ni man ka kive lou ai ja chu. Saipi 20,000 ni kikhol uvin tin, amau in kua hi le kilom Pathen chu. Keng ko sang sang kibu uvin tin, agan thing ho chu kija chan ti kiha lo gan dal ke. Hun sung jong ho kam pati sanai jong da bok chu me. Neo pa chu se le i ka hai ne he. Hiti te Pathen ho te dan, fashion a, i gel to khat neo cha khat a ho te hi uvin tin, lin ta tai sei gut ba vai bui diu chu. Sei da ko ta. Chi sang chun hon po le min Pathen chu kitahsan cha he le hon a pha. Praise the Lord. Lhagao dihlou chu tai chu ti het khat mo ham ka ti chu. Na Pathen min in so la in hi a nai tai. Tu chung gal bol ding kei ka hi a ti chu. Amen. Orissa in kute a thawa chu Chingpei le Saipi a sol chu lhagao vantil gilou chu mo chu. Gujarat a pa chate ni a hal liu a 2002 kum a kei ka chi kum chat, posting ka chi chat. Ka hun kum hi chu. Pa chate ni ko lai va Bible puma a pa chana chapang pa neo cha khat lai. Pathen thu sei no nan mat phei va ta i mihing pau te khuma ma chu. I gam pumpi u vai ko pa vai ta pa na mi gun dan kam no lo. Kum thum le ke ka chen khom. Muslim ho jong tho tho la lo chu. I ho se lo ta tho tho la lo chu. Tui panga nga pi hu la man tin sumang in tin. Veng sunga bongsa thao le police ma san tin. Nia ka chang kihol thei lou lou a hai bo ve. Muslim ngai tam tam te da ba ko te tha la lo. Mi hoi lou ta he chu ma tan kum thum le kim ka nam khom chu ga kha. Hiche pa cha ho jong chu hiche group Pathen do ho group ho chu na tha. Ahi hana ko lai va din sa va thao bu kum va a ha lo da pa cha na. Na ta chu sot ta ko na tha ka na thi van ta. Pathen na pet chu la mu chu. Tahsan ho sese chu i dip lai ki kidop ma kikap. Pathen in phu an la. Lingpi nasatah lingpi hung kihot na. In a la som a ja chim a kihoi na jong um na chu kikhi lai vang a chim la lo. Mi ui chu ui chu amani pa cha kihal pen a ui chu ima cha ta lo. Pathen in phu an la le chi sese chu sei a thi on chu. Lingpi hung kihot na chi jou a canal hung kia khopi sung tui nan chu ma. Tui a jong tampi thiu. Ling kihot a chu in nom jouse chu chim chu. Mithi ui lha jeng. Ka changsa Pathen ka thangvah ka kipah. Kan neinu koma. Nangin tua na naonu, ajipa rel ria natong office a, an ko keva khat cha hing doh. Na naonu te na kapi banga chiva ahal te pa chau chan ko te kap na kati. Sei hena, sei hena, ai si nei ho na che, ati, ai vanga chu, ipi ham kiho kam, ipi Hindu kam na ta khu, kiphao sa va an ho va, i ho cha pa min an ho va ha lo, ki u mu va va hu de khat cham lo. In jong i mu vanga chu kihu ngam lo. I jong i kihal tha pai pai ni. Thi sanga hina na to chu kidei chi chu. Hitabang chu Pathen hicha an sol ling hi kiho sa chu, Lhagao Theng hon ahung hol thu lou pi chu le. Vantil gilou hon sol a bol sa. Tuipi jong chu vantil gilou gulpin lei an jep chim a hung chu. Vantil hon aga bol keu hilou pi chu. Pathen in vantil gilou hi ajahna den ahi chu. Amen. Ipi dinga chu na chuti lungdon keu. Vantil gilou ho chu panna nei a kasem e ti chu. Amen. Na, hichu jouse het kha ngai hoi. Nomtah in kine va se na ta to va kita va Pathen nong te ti vang phat u tam gel mong mong ta lo. Ata in na lhun phat le. Hoi lang koi a khut a kiang nei lou khat ga sil na tin bu ga hon pi hi be be ta chun. Bazar la ko me a tui tui cho ve na tin ni la le a tui thei chana kihon ding ngaito ve na tin. Hilou ham na. Tuni lha vang mitcho khat beh bu neh jang kati kasil dia ti hung hi ve tau chun. Meithai pian ne lou khat na min kalhun le bazar la puin kati van kacho pia mi kacho pi le ti mi ve ta. Atui ti kicha pat kikha khoma nom ta kihou a kei Pathen phatthei bu ta mu. lhom tah um te kei bou. Imi lhun jong kholai leng a lhom a lhom hi. Pakai mitvet, Pakai lungdei, Pakai phasah a hing te chun thil ahet khen thei. Lhagao miten thil hekhen thei in, lei mihing ten vang hekhen thei poi. Tunin thil hekhen thei nang kithum utin, tuna vantil gil a hung ho chu ipi ipi doh ding hitam ti chu question chan a hin thot uvin. Jong hung hi nan doh teitei ding ahi ti. Mongkon a dukan khat a lut, ajo a in khat a lut, ajo a supplement a jot pa. Kathmandu a che a kulbin chunga cross kitahna tou. A um u le, aman thei tapouvin, hoilang gei ham ahe pouvin. Ache kit hoilang lang a mu chu ache jong chu, aman gon u le mang jiji na. School langa vang chu thil kidang khat melchihna khat kabol ding ahi tin. Ipi ahin bol ding chu kahe hon pon. Ni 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 thum jon vantil ho asol in. A question amu chu alungdong in, a answer khat chan ahe tapon. A Pathen mama chu kadoh le ahin sei. Vantil ho, Asi tiu chu hoitah in alim chu vetsah uvin asi ahipoi. Ka jum uva ka vet u na lha um a chu. Praise the Lord. Tampi tah kijot uva, oi pu sial, pu lin ho toh. Aloi ho chun ahin sim le 17 sim doh le 20. Duty post jouse amu chu. Praise the Lord. Vantil ho duty pa asol chu amu mong mong lou le, atahsan lou ding jeh uva kamu sah uve. Hallelujah. Hilai a vantil ho Pakai in asol tai nati hon hi, school langa duty post khat natohna nanei uve ti chu. Thingnoi in toh louvin. Chinkholam lhagao hung ding nate pi vantil hung le kihe tah tin natoh louvin. Hiche chu vantil ho chu mu thei a sol. Pathen bol mo nei ho. Amu phat a chu, hei piang piang kamu kata keini in doh kit u. Thim uva, thim in natoh toh u vantil ho chu hung ngai tai kati. Henu lam kei kajao hi o. Amu phat a chu toh ding kisem mo kit u. Vantil hon kampi uvin duty post a chung lai tah a kinga dan chu. Ka kum lhah san ala avang ta. Amen. Ka gamgi na kaina hon chi khat jong ani alo diu. Amen. Pathen thangvah in hen. Amen. Tun han chi doh doh ding se mipi lom lom. Ahung nom nom chu, ka status toh group ma kan koi le ahung kiphun phun le ahung man man hung in tin ahung lou jong chu jing le kikhom phat kisei to to nan tin. Athupi pon na. Ahile la hethem lou khat nong va. Kong fu an bol a nong kichat mai thei u. Pau tin gen dan a chu. Pum boi a na boi thei u ahi jeh chu na boi diu chu hung da uvin lang. Ahet thei chu na mihing lunggel hung pot ding chu. Akeu chun kiman jing hi ja kho kisa lou ahi. Ahijeh le dan mang jeng thei ahi jeh chu na. Akicha ho sanga chu Pathen loupina. Lhagao pu hoi ti jeh a ipi thu asem ti na het nom na hung uvin lang. Adang chu teitei um poi ti hin tin. Kan sei sot tan. Tukal thil ho natong isei jiji diu ahi na. Ipi ham, i van i control theina diu va. Na kicha behseh uvin. Mat diam jong le nikhat na kulpun a kan pu hon jong chu ji ma kan pui hon. Tao himhim lang le akicha na va hung bui nam jong le na kiman na uvin tata kan pui tho. I pon vai tao vai mat tao chu le. Tujan in jong ni le thum kana man uvin. Jan khat ni sopi u Naga nu jong kana man hon in. Mi 10 kathat tai ti. Ahan hao te, angang hao ve. Angang si cha va ta yam hao ve. Athi cha kam ma thi hung put cha chu. Athi. Acha thi chop chop tho. Tu nang ka khu va mi 10 val kathat tan. Chu va la chun angang chu jam cha le. Athi cha thi. Athi jia. Ahung kiphon a chun thilhang khat ahin lehdoh. Akam a kon thilhang khat ahin pai in adam tan, tun kan kipah tan ahung tai. Praise the Lord. Pathen kathangvah na. Thilhang thilhai te no ro ro na. Nazareth Jesu mina kinu. Amen. Avang phat ahung man hung kasa da. Katot nin. Amoi kibol tu jiu hin kati. Amang chu kaginmo thin le kaloi teni donbut hi. Hichu kipat tu jong ahin pu jiu. Chapang ni jong kipat tu hon ani hon ahin pu. Dukan a thil cha kachin in phina kalhuna kapol lam man in pia ka kipe tu hon le, ati hon in kipat tu jiu chu amoi. Hichu chu het ngai, mi pat ho jong het ngai. Hichu ho jouse Pathen a kon ahi ti chu kasei hin tin, kan tam sei tan kahom tho jin. I het chil teitei uva, i khat tou uva, i phatchom uva, i het teitei diu hi kadei chu. Amen. I matha diu hi dei aumpoi na. Hichan chu tan kikhenna ding taona hin nei. Ka kipah uve Pakai. Na lhachate jouse na mangchan tuni. Na thun ka kihoulim uvin. Ka na tao jing nau tuni insung jong tal pha doh ding am tah jeh in nang ka thang. Ka tao ho jong phatthei boh nang. Jan ni khat jong cheng khat cheng ni an sat khom uvin cement ka kichoh uvin. Pakai, na min nei ngailut nau le na lhachate ka kithokhom nau, ka lolhin nau, nang jal in nang kan thangvah. Tunin na thu ka ngaikhom mi jat ka taokhom uvin. Na mitlhi u chun muthim chu anodoh den ati. Hiche mitlhi chu ka nam pumpi uva neipe uvin lang. Thachol louvin, chol louvin, kilep louvin, mitlhi sengkhom jing uve tin na kom ka tao. Tuna ka bolkhel, ka bolvah um le nei ngaidam un, ka seikhel, ka seivah um le nei ngaidam un. Na loupina ka seikha, ka bolkha ho. Ka bon uva da phatthei neiboh peh uva. Tuni pung ijat hi dam lhagao boh ho, ka doh nom ho, thilse ho ka doh na diuvin, nangin kan solpeh ding nahi natin. Na thulou in vang ka dei pouve Pakai. Nang peh louva hung le nangin neipeh u thanei nau ka ham dih thei u. Na seidoh sah nom le chong chu phat neipeh uvin tin jong ka hung tao. Kipa thu sin thangvah in Pakai Jesu minin ka hung tao uve. Group ho status a kan koi te na, hung kha le. Ka phone number nei ho chu na kishare to leu chu. Koi a photo, e photo chu. Langa to sisi number nei sisi chu. Ana kishare to. An ne tui tau te. Mixture jong ahung lhung tan, tunia hi da le tai. Hichu kan hetsah nei ve. Tiang a pang tan, tunia dingin, chan hinga tau te, viewers ho la bonchauvin, kimu kit kah uva dingin, nam sel u te.